أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ибн Мажагьица бицараб хӀадисалда Абу СагӀид Худрияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «سيأتيكم أقوام يطلبون العلم». Нужехъе рачӀине руго гӀадамал гӀелму, лъай тӀалаб гьабун. «فإذا رأيتموهم», нужеда гьел рихьараб заманалъ, «فقولوا لهم», нужеца гьезда абе: «مرحبا، مرحبا بوصية رسول الله». МархӀаба, лъикӀ щварал. МархӀаба, лъикӀ щварал. Аллагьасул Расуласул гьединаб васият букӀана нужеда абизейилан абун. «واقنوهم», ва нужеца гьезда гӀелмуги малъе, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, къелдерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, гӀелму, лъай тӀалаб гьабун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьун, авараг жиндилъ гьабураб РабигӀул-аввалалъул хӀурмат гьабун гьабураб мажлисалде рачӀарал нужеде нижецаги абулеб буго: «МархӀаба, лъикӀ щварал», – абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «واقنوهم», ва нужеца гьезда гӀелмуги малъе. Нужее гӀелмуялъул бицине, нужее аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицине. Нилъер заманалъул унтарал, актуальныйлъун ругел масъалаби рорхизе, гьале нилъер ахӀиги къабул гьабун, тӀаде щун руго гьалбал, имамзаби, гӀалимзаби жеги рачӀинзеги руго. РачӀарал рихьараб мехалъ жо ракӀги бохизеги буго. Гьанже къасисеб нилъер мажлисалъул цо гьитӀинабго программа гӀадаб жо дица бицун тела гьаниб. ТӀоцебесеб иргаялда гьаниб нилъеца имамзабазе, гӀалимзабазе кӀалъазе рагӀи кьун, гьоркьо-гьоркьор мавлидал цӀалун, ахӀун, назмаби рикӀкӀун, гӀарабалъ, магӀарулалъ, гьединаб къагӀидаялъ нухда бачизе буго мажлис. Цинги гьаниб рукӀинзе рес буго, заман гӀолеб бугонани, нужее суалал, жаваб кьуралъухъ сайгъатал. Гьанже гьари буго киназдаго, хириял диналъул вацал, гьаб нилъер мажлисалда адабги букӀинзе, гӀенеккизе бокьарал чагӀазе квалквалги гьечӀого букӀине, кӀалъазеги квалквал гьечӀого букӀине кӀалъалел чагӀазе, тӀоцебесеб иргаялда ракӀалде щвезабун толеб буго, телефоналъе талихӀлъиги гьарулеб буго беззвучныялда. Цинги хадуб нужеца нужер баккараб суал, гӀилмияб суал, цебеккунги нилъеца чанго-чанго гьадинаб мажлисазда гьабун букӀараб гӀадат билълъараб, билълъун араб лъикӀаб нухлъун нилъеда батараб жо буго, нужеца нужер суал дихъе битӀе дир ватсапалде, яги нужер росдал имамасухъе битӀе, гьес дихъе битӀизе букӀине ва нижеца квер гӀунтӀараб бакӀалдасан цинги гьел суалазе жавабги кьезе буго. ТӀоцебесеб иргаялда нилъер гьоболлъухъ вачӀарав, кигӀанго хӀалуцараб цинги график бугонаниги, Байбихьуда бугонаниги хадуги жеги-жеги рагӀи кьезе рес буго, рагӀи кьезе бокьун нилъер районалъул имам ГӀиззуддине. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул саламал лъеги киназдаго. Аллагьас гьадин берцинго къиямасеб къоялъ, тӀокӀаб цойги рагӀад гьечӀеб къоялъ Аллагьасул рагӀад гурого, Аллагьасул рагӀадукь рокьулел диналъул вацаллъун гьанир данделъарал гӀадин дандеги гьареги. Аллагьас баракат бугеб мажлислъун букӀайги. Аллагьас нилъер гьаб мажлис азар-азар мажлисал, квешал мажлисал чурулевлъунги гьабеги. Аллагьас гьаб нилъер цебеккун арабин абила ханчи моцӀрол ахир бугелъул, гьаб РабигӀул авалги, гьелда жаниб гьабурал гӀибадаталги къабулги гьареги, гьебги хӀакъикъаталда авараг вокьулевлъун тӀобитӀаравлъунги батайги, хадуб букӀинесеб лъагӀелги гьединго авараг веццулагун, манакъибал цӀалулагун гьедин тӀобитӀизе хъван батайги. Жакъа, диналъул вацал, нилъ данделъун ругелъул, цо гьадинго гурелъул данделъулел, цо жо абила, гьеб аварагасул хӀадис бицина, гьеб данделъиялда тӀасан рокьун, цоцал рихьизе бокьун, цоцал рокьиялдалъун Аллагьасе гӀоло рокьунлъидал нилъ данделъун ругел. Абу Гьурайратидасан бицунеб хӀадис буго, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб айна, доб щиб абун, Аллагьасдасан бицунеб буго, إن الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасила, يقول يوم القيامة, къиямасеб къоялъ абулила: أين المتحابون بجلالي؟ Кирила ругел дол жал цо кӀиго диналъул вацалха, цоцазе рокьарал диналъул вацал кирила ругел жиндие гӀололъун. Гьанже долда хадуб цинги абулеб буго, кир ругин абун тун гьечӀо, اليوم, жакъа бугила, أظلهم, жинца гьезие рагӀад гьабулеб къо буго, في ظلي, дир рагӀдукь, يوم لا ظل إلا ظلي, гьеб къоялъ жиндир рагӀад гурого цойги рагӀад гьечӀеб къоялъ. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьеб жо сундухъ, гӀемераб кӀудияб гьабураб гӀибадаталъухъищ, кӀудиял гӀемерал рахъун, радакье рахъун рарал каказухъищ? Гьеб жо тӀубараб кӀудияб хвасарлъи гьечӀищ, диналъул вацал, нилъее? Щиб жо, Аллагьасда къиямасеб къоялъ, бищунго захӀматаб къоялъ, Аллагьасда нилъ ракӀалде щвей, Аллагьасул рагӀад гурого тӀокӀаб рагӀад, ай магӀна, Аллагьасул рахӀму-цӀоб, Аллагьасул рахъалъан бугеб доб гурхӀел, Аллагьасул рахъалъан бугеб гьогьоми, гьадаб букӀун гурого, цойги тӀаде рагӀадги гьогьомиги Аллагьасдасан гуро гьечӀеб гьеб къоялъ Аллагьасда ракӀалдеги щун, Аллагьас ахӀулев вуго щал кӀиго диналъул вац, цоцал Аллагьасе гӀололъун жалдада гьоркьоб рокьи-махӀаббат бугел, рокьи цӀикӀкӀарал. Гьеле гьеб жо буго, диналъул вацал, жакъа нилъее бугеб доб кӀудияб рохел. Цогиги жакъа нилъеда ракӀалда буго, диналъул вацал, кӀванагӀан бигьаялщинал жалазул бицине. Кидаго захӀмат букӀунарелъул, «يسروا ولا تعسروا» ин буго. Нужецайила бигьа гьабейила, захӀмат гьабугейин абунха. Цойги буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасдасан бицунеб: «كلمتان», кӀиго калима бугила, «خفيفتان على اللسان», кӀиябго абизе цӀакъ бигьаяб, Аллагьасул рахъалъан бугеб рахӀму-цӀобалъул бигьалъи жиб кӀванагӀан бигьаги гьабун, Доб бигьаял жалаз жаниб бугеб кӀудияб ажру кириялъул буго бицине бокьун, цебехун бицараб гӀадин. Просто диналъул вац вокьана Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул рагӀдукье ккана. Хадусеб кӀиго калима щиб? كلمتان, кӀиго калима, ثقيلتان في الميزان, Аллагьасул доб къиямасеб къоялъ цӀадирабазда аскӀоб, нилъер гӀамалал цӀалеб цӀадирабазда аскӀоб кутакаб бакӀаб, خفيف, гьажиб абизе цӀакъ бигьаяб мацӀалъе, حبيبتان, жиб кӀиябго бокьулеб, лъие, إلى الرحمن, Аллагьасе. Щиб рагӀаби гьеб жо? КӀудиял захӀматал жал гьечӀин абулевха бигьаял. سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده абун. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьединаб кӀиго калимаялъухъ Аллагьас нилъее кӀудияб бакӀлъи, ажру абураб магӀнаха, доб бакӀлъи абураб мехалъ, нилъер доб гамачӀ кьуро къед гӀадин бакӀабин абураб магӀна гуре долъул. Доб Аллагьасда аскӀоб жиндир гӀемераб ажру кири цӀикӀкӀараб абураб магӀна. Жиндир кутакаб дол мунагьазда данде чӀун бажарулеб цӀадирабазда кӀиго дол цӀадираби нилъеда лъалаха, гьаб цо лъикӀаб гӀамал цӀалеб цӀадирабазда тӀад кутакаб бакӀлъи дол мунагьал рахчиялъе жиб батулеб. Гьединаб къагӀидаялда бигьалъалаби руго нилъее Аллагьасул рахъалъан бачӀинеб. Доб нилъ рукӀуна гьаб диналда жаниб кинабго жо, нилъеегоги захӀмалъун бугонаниги, цо дагьабниги цӀикӀкӀун цӀаларал чагӀаца гуреха, дагьа-макъаб жо цӀаларавщинав чияс цӀакъ захӀмат гьабула гьаб дин. Гьаб захӀматаб жо гуро, диналъул вацал, гьаб дин. Гьаб дин буго нилъее рахӀматлъун рещтӀараб, кутакаласан бигьаяб, тӀадагьаб, Аллагьас дов гӀаданги вижун, гьадасул доб структурайин абилаха, дов гӀадамасул доб полностью механизм абунаниги, гьадавги вижун, гьадасда жаниб кинаб къагӀидаялъ досие бигьалъулеб бугебали, гьададинаб къагӀидаялда Аллагьасул доб инструкциялда рекъон кьураб жо буго гьаб дин. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, жакъа нилъ руго аварагасул умматлъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алхӀамдулиллагь. Аллагьас авараг кӀодоги гьавун вачун вуго МигӀражалде. Доб МигӀражги букӀин хал гьабун, жиндир аварагасул мугӀжизатазул бищунго кӀудияб игӀжазлъун, ай, гӀадамал хӀайран гьарилъун, бищун чӀахӀиял мугӀжизатасан, ай, гӀадамазда жаниб кьураб Къуръан гӀадинаб, Къуръаналда данде ккун гьединго чӀахӀиял мугӀжизатасан кколеб жо буго Исраги МигӀражги, МигӀражалде вачин. Гьелда жанибги щибха добго бигьалъи бугеб, диналъул вацал, нилъее? Аллагьас тӀадлъун буго умматалда 50 как. Аллагьасулги аварагасулги рахӀмаялъухъ балагье, диналъул вацал, бигьа гьабун бу куц. 50 как аварагас Аллагьасде гьарун, Аллагьасул рахӀму цӀобалдалъун дагь гьабун, дагь гьабун, дагь гьабун ккун буго жакъа нилъее щуго какалде. Гьеб щуябго какалда жанибги лъун буго, диналъул вацал, добго 50 как бара гӀадинаб кириги. ХӀисаб гьабеха, жакъа нилъеда тӀад 50 как базе ккун букӀарани, щиб къодай чӀелаан? 50 как базе букӀараб захӀмалъиги, доб мехалъ гуро щвезе букӀинчӀеб доб кириги жакъа нилъее кьун буго щуго какги бан къоялда жаниб. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб гьедин бигьа гьабун, гьеб къагӀидаялда аварагги Аллагьасулги рахӀму цӀоб нилъее гьечӀищха бачӀинеб? Ургъеха гьанчи жакъа дидаса байбихьун, щибдай нилъеца гьабулеб бугеб. Мисалалъе бачине, нилъеца нилъеего гьабулеб бугеб дуниялалъул, магӀишаталъул доб какал дин гьабиялъе додигӀанги Аллагь гурхӀун бигьа гьабулеб бугеб дин, гьаб дуниял гьабулагун кигӀан захӀмат нилъецаго нилъеего гьабулеб гьечӀеб. Гьадин захӀмат гьабун бугеб, нилъецаго нилъеего захӀмат гьабулеб бугеб гьаб дуниял, нилъеца гӀибадаталъе кигӀан къадаралъ бигьалъиялъе хӀалтӀизабулеб бугеб. ХӀакъикъаталда гьаб дуниялги нилъее кьун букӀаго, сундалъе? Гьадаб ахираталде хӀадуриялъе бугеб нух. Къади квен босизе чӀараб цо тукаде жанихун лъугьунагун, сапаралъ унагун, чӀезабуна машинаги, тукадехун лъугьана, жакъа цо къади кваназе букӀине, цо кодухъа жоялъе жо босизен чӀараб лахӀзат. Гьеле гьебале нилъер мисал гьаб дуниялалда бугеб. ГьедигӀанги Аллагьасул гурхӀелги бугеб нилъеда. ГьедигӀанги Аллагьасул рахӀмат-цӀобги бугеб нилъее. Гьелда цадахъго гурила ниж захӀмат гьабун гуро чӀеларила. КъвакӀарал чагӀи ругин абун лъугьун руго нилъеего. Гьабулеб дуниялги, гӀолеб гьадигӀан жо. Гьабулеб нилъеца гъоб, нилъеего захӀмат, гьадигӀанги гьабизе лъугьунеб, доб бигьа гьабунгицин кьун бугеб дин, доб диналъе санагӀалъабиги гьарулареб нилъеца, долда цадахъго дуниял гьабулагун, доб бигьа гьабураб дин гӀайги гьабичӀого, нилъгоги хутӀулеб бакъвакӀалгун, къади квен босизен чӀараб доб тукада, жаниги лъугьана, къватӀивги вачӀана, рекӀана машиндаги дальше ана. Дальше ине щвараб уже машинал жаниб, машин ине бугеб заманалъ ургъулев вуго, вагь, бугодай жинда кодоб жакъа къади кваназе гӀураб жо. Диналъул вацал, гьеле уже нилъер, нилъетӀаго нилъго гурхӀизе ккараб заман. Гьадаб бакӀалда кодоб къади квен батичӀев чи вуго, гьев чи вуго гурхӀизе ккарав чи. Гьев чи вуго гъов хӀакъикъаталда жив жинцаго жиндиего доб Аллагьас бигьа гьабураб дин захӀмат гьабурав чи. Гьадаб динги захӀмат гьабун, тӀобанго дуниял теларин жинцайин абун, дуниялалдаги хадур лъугьараб. Цоги мисал, диналъул вацал, хвел-хобалда гьоркьоб бугеб. Щиб жакъа Аллагьас нилъее бигьа гьабун буго кинан чи хвараб мехалъ, гьадаб нилъер гӀадаталина рукӀуна нилъ, кутакаласан гӀадатазул хӀалтӀи гьабулеб, доб Дагъистаналъул агьлуялъул гьикъулеб бакӀалда хъвалеб доб кагътида хъван батун буго, щал чагӀила дагъистаниял ругел? Дагъистаниял ругила агьлу Дагъистани гӀубадул гӀадатина хъван буго. Щал чагӀи гъол? Дагъистаналъул агьлуйила гӀадатазул лагъзал ругила. Жакъа нилъеда абе, дов Аллагьасул лагъзалцин рукӀине бокьичӀого чӀухӀиялъ къаккун чӀун ругел нилъ, хӀакъикъаталда кколел руго сундул лагъзал, доб гӀадатазул лагъзал. Чи хвараб мехалъ нилъеда тӀадаб жо щиб, диналъул вацал, Аллагьас бигьа гьабун букӀун бихьизе, гьадав хварав чи вукъи, тӀоцебесеб иргаялда чури, дов хадуб тӀад мусрубай, хадуб хабалъеги восун, хабадаги восун, хобги бухъун вукъи, гьеб вукъилалде цебе гьесда тӀаде жаназалъул какги базе. Гьеле нилъеда тӀадаб жо. Гьелда цадахъ нилъеда тӀадаб буго, диналъул вацал, гьадасул кӀалдиса рухӀ арабго, гьадасул бугеб магӀишат жиндирго шаригӀаталъул бихьизабураб бакӀалда хӀалтӀизаби. Гьеб жо буго нилъеда тӀадаб жо. Нилъеца щибха гьабулеб? КвентӀехалги гьарула, оцалги хъола, хадув пакетал гьаризе хӀебдеги хьвадула нилъ, гъобасан бакӀа бахарун, батарабщинаб жоги бакӀарулагун, дов хварав, дов киса ракӀалде щолев, уже лъугӀун букӀуна иш. Ахиралде, анкьил ахиралда доб зани чӀвалеб мех буго, доб хабаде цо регӀун хабада гӀодов чӀараб заман. Щегъоб? Щайгурелъул регӀун гьечӀо дол гӀадатал гьарулагун, доб гӀадатазе лагълъи гьабулагун, дов хварасде хабаде ун, Къулгьу-алхӀам цӀализе гӀаги нилъ регӀичӀо. Гьале, диналъул вацал, доб Аллагьасги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее бигьа гьабураб дин, нилъеца захӀмат гьабураб куц. Щибха гьабилеб? ГӀаишат радияллагьу гӀангьаялдасан буго бицунеб, дов хварав чийила. Хварав чи вукъила гьа нилъеца. Хварав чиясул гӀагарлъиялъе нужецайила гьел хварасде регӀизе рукӀине, нужеца гьел кваназарейила, гьезие гьуинлъиги кьейила, гьезул гьуинлъиялъ черхги къвакӀила, рекӀееги бигьалъи ккелилан. Нилъеца гъозие киса кьолеб квана жо, дол регӀунцин рукӀунаро нилъеца кьураб жо кваназе. Дол хьвадулел рукӀуна, дол пакеталги гьаризе, дол жо хъвезе. Гьеб мехалъ ракӀалде щола чангиязда цойги ракӀалде щун букӀараб абила доб гӀакъикъ хъвезе, дов чи хвараб мехалъ, доб тӀаса ккараб къоялъ. ГӀакъикъ хъвезе буго бихьизабун, лъимер гьабураса хвезегӀан, балугълъуде вахинегӀан инсуца хъвелаха, балугълъуде вахараса хадуги жинтӀаса гӀакъикъ хъун батичӀонани, гӀакъикъ хъун букӀин, хъун гьечӀеблъи лъанани, чияс жинтӀасаго гӀакъикъ хъвезе буго, добго суннатаб жо буго, дов инсуца хъвечӀого хутӀараб. Амма нилъеца кидал чангиял ратула, гьикъула суал, гьикъиялъ бицунеб, додин лъараб жоха доб, дов хвараб мехалъ доб гӀакъикъ хъвезе лъугьуна, доб нилъедаги рагӀун батула доб, куй хъвезе ккола гӀулла, чахъу хъвезе ккола гӀулла абун, цо лемак хъолел рукӀуна. Щиб жо гъобилан цӀехараб мехалъ гӀакъикъила. Тавас доб кӀалдиса рухӀ босизегӀан букӀараб жо буго доб. Ана, лъугӀана долъул иш. ТӀубачӀого хутӀана доб суннат. Гьеле гьеб жо бичӀчӀуларо, диналъул вацал, нилъеда. Гьеле нилъее гъоб бигьа гьабураб дин, нилъеца кигӀан цӀакъ динги захӀмат гьабулеб бугеб нилъее, дин кин захӀмалъулеб? Доб рухӀ босараб къоялъ нилъеда кодоб батичӀого. Дуниялги захӀмат гьабулеб буго, кин дол гӀадатазда хадур лъугьине ккун, доб къоргӀувареб тӀаде магӀишат гьабизе ккун, доб кинабго жо гьабиялдалъун, доб дуниялги, цо рукъги, цо тӀаде гъоркьа вачӀарав гьоболасе рукъги гӀезе букӀарал нилъ, доб кинабго жо данде-гъанде бачине лъугьун. Цо диналъул вацас абулеб буго, жиндир рокъоб бугила 17 йищ, 18 йищали рукъ. Цо хӀисаб гьабе, гьеб гущинаб рукъ щибизе, хӀурулги цӀун букӀинеха. Гьеле гьедигӀан рукъзал ралел руго нилъерго, диналъул вацал. Дов жанив щвечӀого, киналго рукъзабахъе щвечӀого чан лъагӀелги унеб батиларищ? Гьеб жо буго, диналъул вацал, гьале нилъее къачӀазе къваригӀун бугеб жо. Машгит. Доб бакӀалъул кӀудияс абухъе, машгитал къваригӀун ругила нилъее бахӀаралъул рукъ гӀадин къачӀазе. КигӀан берцин гьечӀеб. Жанив щвараб къватӀир рахъине бокьулареб хӀал буго. Нилъерго иман загӀипаб букӀун, нилъее къваригӀун буго машгитал къачӀазе, берцин гьарун, хадуб доб берцинги гьабураб, хинги гьабураб мехалъ, добгощинаб тӀаде расходги гьабураб мехалъ, гьабгощинаб расходги гьабун, жибго иш теле абун, хӀалтӀизеги гьабизе, какги базе, гӀибадатги гьабизе. Гьабгощинаб расходги тӀабун, кинха чӀобого телеб, кинха гӀадада телеб, гьеб мехалъ хьвадила доб жамагӀат какалдеги, гьеб мехалъ хьвадила нилъ кинабго гӀибадаталъеги, вирдалги машгиталде ун гьарила, щай, рокъоб гьечӀеб хинаб рукъ буго доб машгит. Щибизе жиндир рокъоб гьабун къваригӀун бугеб машгиталде инарищ? Гьединаб къагӀидалда гӀибадаталъе хьвадизе, гьадин гуреги жеги анцӀ-анцӀ нухалъ берцинги гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги, гьадин гьабураздасаги Аллагьги разилъаги, гьаб кинабго мажлисги нилъер аза-азар бахинабун къабулги гьабеги, гьазул гьабурабщинаб гьаб мажлисалъе квербакъаравги, кинабго жиндица щиб кигӀан къадаралъ гьабун батананиги, гьесулги рагӀиялдалъун батананиги, кверзудалъун батананиги, гӀарцудалъун батананиги, гьебги аза-азар тӀебахинабун къабулги гьабеги, Аллагьас кӀодо гьареги, гьадин берцинго Аллагьасул доб, Аллагьасул гуро рагӀад гьечӀеб къоялъ гьадаб рагӀадукь киналго нилъги данде гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь, Аллагь зиярат къабул гьабеги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «أبخل الناس من ذكرت عنده فلم يصل علي». ГӀадамазул бищун бахилав, бищун къарумав чи вугила, жинда аскӀов дун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рехсараб мехалъ, диде салават битӀичӀев. Гьелъ, диналъул вацал, рачӀа къотӀи гьабизе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀар бахъанщинахъе гьесде салават битӀизе къаси. Бищун бигьаяб къагӀида буго нилъер лъалеб: «اللهم صل على سيدنا محمد», гьединги гӀола. Салат-салам лъе, Аллагь, аварагасда, агьлу-асхӀабзаби, зуррияталда, зоб-ракь биххинегӀан, халкъ тӀагӀинегӀан рехсей тӀагъун тӀагӀунареб къапилаялда. Гьеле рагӀаби хъван руго нилъер нахъ бугеб баннералда. Гьаб мажлисалде баннер заказ гьабулелъул цо гьанир хъвазе гӀадинал рагӀаби гьечӀищ, ХӀажи, нижеда рагӀичӀел абун кӀалъараб мехалъ ЗагьантӀаса ХӀажихъе цо кӀиго голосовой сообщениялда жаниб гьес 10 батӀияб вариантихъе битӀун бачӀана. Гьединаб жиндие гьунар кьурав чи вуго нилъер гьев ЗагьантӀаса ХӀажи, гьабсагӀат назму цӀализе босун нилъее. дуниял буго къалъун ун, къоял руго гвангъун ун. КъутӀбуясул гьурмада гьайбатаб нур рещтӀиндал. Гьава буго бацӀцӀалъун, цӀадал руго гӀемерлъун, гӀазизас умматалъе анварал рикьулелъул. Ракьа руго хӀалуцун, хӀалбахъин буго лъикӀлъун, ХӀабибасул хвалчаца чурун бацӀцӀад гьабидал, чарамул хъанчал руго нечон гӀодоре гъунел гъазаваталъул байрагъ гьаваялде борхидал. Гьунар бугел бахӀарзаз рухӀ бичараб куцалъул, кисан дида хӀал кӀолеб хӀакъикъат бицун хъвайзе, ХӀабибасул къуваталъ къачӀарал гъалбацӀазул гъазаватал рехсезе рес киса дир рекъолеб. Киналго асхӀабзабаз исламалъе къараб хӀал, къабихӀаб дир кӀалалда кӀолеб гьечӀо рехсезе, БакъигӀалда рукъарал шагьидзабаз гьабураб гъазаваталъул кутак кидал бицун лъугӀулеб. Бадруялъул кӀалабахъ хъвехъарал кафуразул кагътида хъван лъугӀулеб гӀадад эзул батичӀо. ГӀинкун Абу Жагьалил жинца бетӀер къотӀарав, тӀокӀ гьабеги Аллагьас Ибну МасгӀудил къадру. Умматалъулго султӀан Сиддикъасул хиралъи, харилъ тӀогьол киниги тӀибитӀана халкъалъулъ. ТӀагьаяс Савруялда сиррияб зикру малъун, зобал ракьаз кколареб канлъи эсда бихьана. Бищун цеве иманлъун АхӀмад кӀодо гьавидал, Аллагь жинда разилъун Ризванул Акбар щвана, умматалъе сайгъатлъун силсила къотӀи гьечӀеб тӀарикъаталъул аслу гьавуна Расулас. Исламалъул шартӀалъги шаргӀалъул ахӀкамалъги хӀукму къотӀи хас гьабун ХатӀабил ГӀумар тана, жидер гӀадлу битӀиялъ тӀагьалдин берцинлъарав, бицун тана эсдаги алжаналдаса рохел. Бичасул хазилачи хирияв ГӀусман асхӀаб, аварагас ясал кьун вокьулев дурц гьавуна. Дуниялалъул боцӀуда цӀар тӀамурав Мубарак тӀокӀлъана исламалъулъ иман лъуразда гъорлъан. Абу ТӀалибил ГӀали гӀелму чвахулеб ралъад, гӀуламаазул аслу эв гьавуна Расулас. Ла илагьа иллаллагь эсухъе щвезабуна, Шазалияб силсила ирсалъе нахъе тана. Аллагьас жиндие кьураб хӀалалаб боцӀудалъун ХӀабибасе квербакъи кутакалда цӀикӀкӀарав, керен гӀелмудал цӀурав гӀакълучагӀазул амир ГӀавфил ГӀабдурахӀманги тӀокӀлъана иманалъулъ. Маккаялъул ханзаби хасаб гьабун хъвехъидал, Халидида квербалев кафурчи данде чӀвачӀо, лъел хвалчада бихьичӀев бахьи кьурав багьадур, дур гьунар рехсезе цо гӀумру къваригӀина. Къо каралъув ватулев батулел бетӀергьанчи, чан гӀамру дуца чӀвачӀев чӀухӀараб агьлуялъул, иман гьечӀел боязе берзул ишара гӀолев ГӀали гӀадав багьадур, боязда загьирлъичӀо. ТӀалхӀатги мун Зубайрил загьрулъе тушбабазе. Зайд ибн ХӀарисатил хӀадурлъи гъорлъе ине, Аллагьасул диналъухъ рухӀ бичизе къотӀигун къватӀибахъараб хвалчен хун инегӀан кьабгӀарав. Кьал каралъул хӀадурлъи ХӀамзат ГӀаббасил лъайдал, ХӀабибасда квербазе кафурзаби хӀинкъана, хӀал щваралъул кӀанцӀулеб СагӀду СагӀид рихьидал, ракӀалъ ватан таричӀев тушман хутӀулароан. Инсул къисас босизе Расулас изну кьедал, 17 сон Усаматил букӀана. Муътаталде балагьун боялгун жив унаго авараг накълулъун ккун ккана эв нахъвуссине. Расуласул рагӀиги гӀадада хунгутӀизе, хадусаги Сиддикъас Усамат витӀун ана, инсул ирсалъе щвараб васасул бахӀарчилъи бихьана гьеб рагъдаги дандиял тушбабазда. Биял гӀодоре тӀуна, гӀумру диналъухъ кьуна, дуниял рехун тана, Мухтарасул нух ккуна, мушрикинал квегъана, кафурзаби гъурана, квер цӀураб давла босун, Усамат нахъвуссана. Расуласе хӀалги кьун, асхӀабзаби рагъидал, эсул суннатги цӀунун гъазаватал гьаридал, эсул суннат цӀунизе цӀакъ бахъунел хӀалтӀизин сират бахунеб къой гьалмагълъун жиб букӀине. Салат-салам лъе Аллагь нижер аварагасда, инсанасул мацӀалда рехсезе хӀал кӀолареб. ХӀабиб вохун те Аллагь умматги хвасар гьабун, гьесул адаб гьечӀого гьадинищ хьваданиги. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Баркала, баркала, ХӀажи. Хирияб жамагӀат, нужеца пикру гьабулеб бугищалиха, нилъехъ вачӀанщинахъе чара гьечӀого цо-цогӀаги цӀи-цӀияб букӀуна асул рикӀкӀунел назмаби. Аллагьас баракат лъеги, вас ХӀажи. Эхесан вачӀарав чи вуго гьав, ругел-ругел хӀалтӀабиги тун нилъер мажлисалда гӀахьаллъизе. ГьабсагӀат рагӀи кьезе бокьун буго, нилъеда гьоркьов вуго Шамил районалъул, нужеда рагӀун батила, гӀуцӀи буго молодёжилан абун. Гьанже щал эл кколел, цинги щиб эзул иш, щиб гьезул хӀалтӀи-хъулухъ, эс жинцаго кьела нилъее, бицина нилъее, МухӀаммадие кьолеб буго рагӀи. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Хирияб Къилдерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, гӀалимзаби, тӀоцебесеб иргаялда бокьун буго баркизе, ахирисеб къо ругониги гьаб хирияб РабигӀул-аввал. Аллагьас нилъеда гьаб моцӀида жаниб, нилъеда гӀалимзабаз бицараб, назмабалъ рехсараб щинаб жо Аллагьас къабулги гьабеги, нилъее гьелда гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее кумекги гьабеги. Гьаб гӀолохъабазул данделъаби гьарулаго кидаго рукӀуна, гӀолохъаби гурони щваро кӀалъазеги хабар бицинеги. Гьанже баркала буго кӀудияб Аюбие гьаниб рагӀи кьуралъухъ, цо чӀахӀиял улбулги лъикӀ букӀуна гьадин рихьизеха, цо бугеб унти гӀузруги бицине, гьездаги лъан букӀине. Гьаб молодёжный организациялъ абулха гьалдаха. Гьаб буго, 10 сон буго гьалъулха, тӀубараб Дагъистаналда жанибго, киса-кибего, жиб-жиб районалдаги буго гьаб. Гьанже жиб-жиб районалда жаниб жиб-жиб росабалъги буго гьалъул, нилъерги буго жиб-жиб росабалъ гьалъул кураторзабиги. Гьебмехалъ нужерги вуго Шамил, Къелес Шамил лъала нужеда киназдаго, нужер гӀолохъабазул старший. Щал чагӀиха гьел, щиб гьез гьабулебил абуни, гьел руго жакъа къоялъ росдал масштабалда босани, мисалалъе, глава вукӀа, гьебмехалъ росдал имам вукӀа, школалъул директор вукӀа, батӀалъи гьечӀо, цоги росулъ гьарулел мероприятияби рукӀа, цоги-цоги субботникал рукӀа, батӀалъи гьечӀо, бокьараб ишалъулъ гьелъие цо ответственный чил абулха, гъодинав чи къваригӀунелъул, гъолъие цо гӀолохъабазул гъорлъ цо вищарав чилъун гьабураб жо буго гьабха. Мисалалъе, чамги букӀуна имамасул бер щвареб бакӀха, хасго къватӀиб букӀуна, гьанир росулъ хӀалтӀи гьабулев имамасул къватӀиб бер щварого букӀуна чанги нилъер гӀолохъабазе. Гъодинал бакӀазда хӀалтӀаби гьаризеги, гъодинал гӀолохъабазда гъорлъа чи вукӀуна вищун гьав нилъер кураторха, росдал масштабалда босани. Мисалалъе, жакъа къоялъ балагье, чӀахӀиял улбул нилъер гӀагарал ругониги, нилъерго лъимал ругониги, шагьаралда студенталги, гьебмехалъ гьадинго жит гьарун гӀумру гьабулел ругониги, нилъер шагьаралдаса нилъерго гӀолохъанал лъимал камурал чи дагьа гурони рукӀунаро. Гьелъ нуж балагье, гьаб Шамильский районни букӀа, отдельно росдал букӀа, шагьаралда гьарулел мероприятиябиги, данделъабиги, цоги-цоги муфтияталъ гьарулел бакӀазда цебедеги, нужер гьев васги, нужер вацги, нужер гӀагарав васги вугищали. Гьев ватичӀони, гьеб улбул нужерги цо дагьалъго бугоха гьеб упущение. ВукӀине ккеларищ, жакъа къоялъ муфтияталъ букӀа, имамзабаз букӀа, кинаб хӀалтӀи гьабулеб бугониги, гьенир гъорлъ кумекалъе ахӀулел чагӀи рукӀуна тӀоцебе молодёжная организация, нилъер районги, цоги-цоги районалги батӀалъи гьечӀо. Гьениб гъорлъ гьеб бакӀалдаги гьечӀого кив вугев нилъер вас, кив вугев нилъер вац. Жакъа къо буго, битӀун абуниха, гьабгощина имамзабазги, гӀалимзабазги нилъеда бицуне, бицуне, бицуне бугоха гьаб лъикӀабщинаб жоги, кин нилъ рукӀине кколебали, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул рукӀа-рахъинги киналго нилъеда бицунеб жо, гьеле гьединго, гьелдасагицин цӀакъил абуни мекъи ккелардухъ буго данде хӀалтӀулел чагӀазулги нилъеда, нилъер гӀолохъабазда аскӀоб хасго гьабулеб хӀалтӀи. Щай, жакъа взрослый заманги барав росулъ вугев чи дагь гурони къваригӀун вукӀунаро гъозие, гъозие къваригӀун вукӀуна школьники, гъозие къваригӀун вукӀуна гӀолохъанчиги, хасго вагьабиязги, вагьабиял гурелги руго, нусго, азарго батӀи-батӀиял жакъа къоялъ къватӀир нилъее стопроцентный доступалда руго гьел чагӀиха. Гьанже нилъеца улбуз росабалъ ругониги, кир ругониги, нилъеца нилъерго гьев гӀолохъанчиясда гьеб иш бичӀчӀизабулеб гьечӀони, жакъа къоялъ, мисалалъе, гьаб нилъер къелеб округ босани, Шамилицаги, гьебмехалъ гьазги хӀалтӀи тӀад гьабичӀони гьев гӀолохъанчи лъица гьев битӀараб нухде вуссинавулев? Гьениве щвелалдего, гьаниб росул жанивгоцин, школалда вугеб заманалдаго гьев хӀадурун вукӀине ккеларищ гьелде? Цо гьединаб жоялъе эбел-инсуеги тӀоцебесеб иргаялда, гьебмехалъ имамасеги гъодинаб жоялъе кумекалъе букӀине гьабураб организация буго гьабха. Гьелъие, гьелъул хӀасилги буго. Жакъа къоялъ руго батӀи-батӀиял гьарулел мероприятияби, рагӀаралги ратила, рагӀичӀелги ратила. Гьелда гьоркьор нилъер чанги къватӀир ругел, къватӀир гӀумру гьабулел, жегиги цониги нухалъ росабалъе щвечӀел гӀолохъабиги руго гьенир. Гьезда цоцал лъазеги лъала. Нилъер районалда гьадинабгийищ росу букӀарабил абулел чанги чи руго гьезда гъорлъха. Нилъер къватӀир ругел гьел футболалъул бугониги батӀи-батӀиял мероприятияздаха. Гьамахалъ гьеб хӀалтӀи бугоха нилъер основной гьабулеб. Жалго эбел-инсуда дир кӀудияб цо гьари буго, гьал нилъер гӀун бачӀунеб гӀел хасго, старший классникал рукӀа, гьезде щвезегӀанги рукӀа, Нилъер жакъа къоялъ гьаб интернеталъги, гьеб интернет гуреб цоги-цоги цо черхалъе заралиял. Нилъеда лъала, жакъа мисалалъе цо сигарет бухӀулев чиясдаса махӀ гьечӀого гъосда кӀоларо сигарет бухӀизеха. Жакъа къоялъ буго чанго-чанго батӀияб махӀги гьечӀеб, гьагъав чияс гьагъалдасаги кӀудияб зарал бугеб квешлъаби гьарулел батӀи-батӀиял таблеткабиги, цоги-цоги нусго азарго батӀиял нилъер диналъул тушбабаз ургъарал жал руго жакъа къоялъ. Гьел жал нилъеда цо 10 соналъ цебегицин кинабаздаги Россиялдаса цебеде Европалда бихьулеб букӀун батани, жакъа къоялъ гьеб жо буго нилъер районалдаги, хӀатта нилъер жиб-жиб росабалъги, гьел хӀалтӀизарулелги руго лъималаз. Дица цо, нужеца цо цӀунакъай гьабизе гьадинго абулеб жо гуреха гьаб, гьаб буго стопроцентный жоха, нилъер школьникабаз гьел жал хӀалтӀизарулел рукӀинха. Гьанже хӀисабе нужеца, эбел инсуда аскӀоса эхевеги арав студентас, живго жинтӀаго тарав, бокьухъе вугев, гьез щибдай гьаниб гьабила? ХӀасил щиб гьелъул? Гьелъул хӀасил добго дуба Европалда къватӀиб гӀадаб букӀинаха хӀасил. Лъимал гьарунгутӀиги, гьеб нилъеда бихьулагури, кинабазда рукӀуна лъадиги росалги унел гӀебеде, цадахъ тарашги бачун, бахӀриги бачун, лъимал рокьичӀого гуро гъо рукӀунел, гъо руго лъимал гьаричӀого ругел чагӀиха. Жакъа нилъер росабалъ балагье, энергетический напитокила букӀуна, щибали-щибали цӀаралги лъун, гьеб кинабго жо буго нилъееги заралияб, нилъер лъималазеги заралияб жо. Гъолъила кьижизе гьукъулила гъолъ цо, киве къаси машин бачунеб мехалъ абула, жиндиего батӀи-батӀиял гӀиллабиги ралагьун, гьеб жакъа къоялъ бищунго цӀакъ тӀаде кӀвар кьезе къваригӀараб, нижецаги цо роса-росабалъе ун школьникабазе, гьезул улбузе, цо бицунах гьадинабги жо бугила абунха. Дида ккола чанги эбел-эмен ватилинха, гьеб жо лъаларевха, буго жакъа къоялъ. Гьел лъималазулгун нилъеца хабарги гьабичӀони, гьел лъималазулгун гьудуллъиги нилъеца гьабичӀони, нилъер лъималазул иш жакъа къоялъ кутакалда захӀматаб бакӀалдаса гӀебеде унеб буго. Кутакалда квешаб бакӀалдаса гӀебеде унеб буго нилъер лъималазул. Руго лъикӀалги, цӀалдолелги руго, гьеб мехалъ отличникалги руго, батӀи-батӀиял мероприятиябаздаги руго участвовать гьарулел. АлхӀамдулиллагь, гьеб рахъги кӀочене бегьиларо. Амма гьаб нилъер гӀузру бугеб бакӀ, нилъер кидаго букӀунарищха, нилъер больной тема гурони нилъеца затрагивать гьабуралъул, гьелъ бокьун буго дие гьаризеха улбузда гьеб рахъалде кӀвар кьейилан. Нилъ гӀадада хун унел руго нилъер, хӀалтӀи гьечӀого, хӀалтӀичӀого гӀадада холел руго нилъер лъимал. Балагье жакъа къоялъ. Лъимал киса чӀахӀиял чагӀигицин пособиеги кьун, пенсиябиги гьарун, легуро-вагурого тун руго, я хур бекьичӀого, я гьеб гурел цоги-цоги щибниги физически хӀалтӀиги гьабичӀого. Гъол хасго гъол шагьаралда ругел, я эхеде рачун хӀалтӀизарун, цо гьитӀинаб гӀаги цо физический труд гьеб жоялде нилъер лъимер ругьунлъун гьечӀони, метерисеб къоялъ цо нахъаса гьеб къотӀараб мехалъ нилъее цӀакъ захӀмалъизе бугоха гьеб. Гъоб муфти кӀудияс гӀемер абула, гьеб сельскохозяйственный производствоялде гьелде кӀвар кьейилан нилъеца гьеле муха гьеб гӀадада абулеб жо гьеб батунгутӀи нилъеда точно лъалаха гьеб. Гьеб цо къо бачӀунаха нилъеде гьелъул, нилъер, гьеб мехалъ жакъа къоялъ чанги биччан тун буго нилъер инвалид гугури чияс инвалидность гьабизеги, гьеб мехалъ рагъул заман бугониги кьолел пособиябиги, пенсиябиги, нусго азарго жо буго, нилъ жакъа къоялъ гьелъ нилъ хӀалтӀунгутӀиялде рачунелги ругел. Бугелъул рокъо жаниб бачӀунеб бу кинабго жо, кьун гӀарацгун босулебги бу. 10 сон заман ина, 20 сон заман ина, къала нахъаса шлагбаум, гьеб мехалъ я бекьун хур хӀалтӀуваро, я гъоб бекьизе лъалев чи гьанив хутӀуваро гъоб, гӀолохъабазда, молодёжьда лъаларелъул гъоб. Гьелъ цо рекӀелъ бугеб унти гӀадин абулеб жо буго хадир гьаб, гьари буго гьелде цо кӀвар кьуни, гьеб мехалъ дида кколаха цо дагьал гьеб битӀун бугилан абун. Аллагьас диеги, гьеб мехалъ тӀоцебесеб иргалда хадуб нилъер чӀахӀиязеги, эбел-инсуе, гӀолохъабазеги Аллагьас гьелда гӀамал гьабизеги кумек гьабеги, кверги бакъаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьаб молодёжная организация, исанаги гьаб 23-абилеб соналъги, гъоркьисал 22-абилеб соналъги дун гъоб школалъул выпуск абун букӀуна, последний звонок. Гьелде ахӀараб мехалъ дица кӀиего нухалъ абуна лъималазда гъоба выпускалда. Лъимал, жакъад щвезегӀан нуж рукӀана нижеда цере, гьанже нижеца нуж сдавать гьарулел ругин гъоба МахӀачхъала бугеб шагьаралда ругел молодёжалъухъела абун. ГьедигӀанги цо рекӀее парахалъи букӀунаха гьал гъора рукӀиналъ. Гьазулгун хурхен бугел, гьазулгун связь бугел цинги лъимал саламатаб, сахаб гӀумруялда руго, лишний къваригӀичӀо жидеги раккулел гьечӀо, цинги спорталъул рахъалъги лъикӀ руго. Связь гьечӀел, нижеца эбел-инсуда абунаниги, гьал чагӀазулгун связьги гьабе, Цинги гьал динал лъимал жодор ва шагьаралда рукӀин азда лъазеги гьабе абунаниги, тӀалабго гьабуларел гьел чагӀаздасан заман-заманасан нилъеда рагӀулел руго къваригӀел гьечӀел жалги, цинги гьелго лъималаз заман-заманасан гьелго эбел-эмен жамагӀаталда цереги суризарулел руго, нечезарулел руго. Гьелъ гӀолохъаби, молодёжь организацияха, нужее Аллагьас тавфикъ кьеги, икъбал кьеги, цинги гьабулеб ишалъулъ. Гьас лъаларо дун къватӀиве араб мехалъ бицанищалиха, цогиги азул бугеб плюс буго, гьал имамасе нахъа чӀарал чагӀи руго гьал, къваригӀараб мехалъ. Ниж киса-киса руго имамзаби рекерахъулел рукӀунарелъулха, чанги-чанги нижер квер рекӀунареб бакӀги букӀуна. Цинги гьединаб бакӀалда абизе ккола гьал чагӀазул нижее лъикӀаб кумек бугин абун. Гьанже нилъее цо гьитӀинабго церерахъин буго хӀадур гьабун нилъер садикалъул лъималаз. МархӀаба, лъикӀараб Раббияв Аллагь, Расул дуниялалде вачӀараб шагьру, бачӀараб махъаги баркат-рахӀматгун гьабе бачӀанщинаб кӀодо гьабизе. Диналъул агьлуялъ мажлисалги, мавлидал ахӀлиялъ хӀурмат гӀамал, хӀакъ табаррук муъминзабазул, мискин-факъирасе гьавзаял къоял. Гьудул гьалмагъзаби, цоцазда гьарикӀун, жогӀо хъизан гӀадин, гӀодор чӀолеб мочӀ, гӀолиласда гьоркьоб рокьи махӀаббат, рухӀанияб хӀалалъ цӀакъулеб мочӀ. Арбецала хӀабир гӀемерал рехсезе, рачӀа бусурбаби рилълъила лъезе. Баркат-рахӀматал асул жуго, гьесде сабру сухӀбат. Гьаб магӀарул мацӀалъул программада букӀараб жо гуро гьаб, нилъедаго бичӀчӀизе, нилъедаго яхӀхъезе гьоркьобе биччараб жо буго. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьолеб буго Гьолокьа ГӀали. آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас гьадин данделъарал нилъ метер гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀаталда, машаихзабазул бербалагьиялда гъоркь метер махӀшаралдаги гьадин данде гьареги, диналъул вацал. Авараги вокьун, аварагасул шафагӀатги бокьун, аварагасул баракатги тӀалабун гьадин данделъарал диналъул вацал, иншааллагьу рахӀман, метер гьадин махӀшаралда гӀалайгьиссалам аварагасул ливаул хӀамдалда гъоркь данде гьареги. Аюб, ав дуца данде къараб вагӀзаласан букӀана цо хӀарималъул ракьалъул цоялъул бицине. Нужер гьаниб жаниб цо чирахъалги, байрахъалги, гӀемерал дагьачалги ран рихьидал, дуца изну кьолеб батани, дица гьазулалъул бицихъин мун. Диналъул вацал, шаригӀат, ислам, гьаб киназего гӀам гьабун, хас гьабун бачӀараб жо гьечӀо гьаниб исламалда жаниб, киназего гӀам гьабун. Цо гьоркьоса вахъун гӀарабиявин, гӀажамиявин, къелеселин, хьиндалал, магӀарулалилан гъорлъо бахъараб жо гьечӀо, киназего гӀам гьабун. Хъулухъчи, хӀакимчи батӀа гьабичӀо, киназего гӀам гьабун рещтӀараб буго, диналъул вацал, гьаб шаригӀат ислам. ГьечӀо исламалда жаниб цо чи хас гьави, цо чиясе биччабихъан тей шаригӀаталда жаниб гьабураб жо. Цояс, загӀипас гьабунани бегьулеб, къуватас, хӀакимас гьабунани билълъанхъун букӀуней хоб, загӀипас гьабунани гьукъараб букӀуней. Гьединаб жо исламалда жаниб гьечӀо, диналъул вацал. Къуръаналда абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون». Аллагьас хитӀаб гьабун, гӀалайгьиссалам аварагасда абулего: «Жинца мун витӀичӀила, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, إلا كافة», киназего, гӀарабазе, гӀажамазе, киназдего авараглъун витӀанила дина. بشيرا, алжаналъун рохел бицун, ونذيرا, жужахӀалъул хӀинкъи кьун. ЛъикӀлъи гьабурасе алжан бугин, квешлъи хьвадарасе жужахӀ бугин, гьедин хӀинкъи кьун. Киниги гӀадамазда гьеб лъалечӀилан Аллагьас абулеб. Исламалда жаниб гьединго гӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «بعثت إلى الناس كافة». Дун киналниги гӀадамазде витӀарав вугин. Цониги гъорлъ вахъичӀого, киназдего витӀарав вугин дун. Гьелдаса мисаллъун ккола, гӀалайгьиссалам аварагасул заманалда цо чӀужугӀаданалъ, Къурайшаздасан чӀужугӀадан махзумияб тухумалъул цӀогь гьабун букӀуна. ЦӀогь гьабураб махалъ цӀарагӀалъе хӀалтӀизабизе цӀарагӀ босун, босичӀинцин гӀадала ккун чӀун, гъо бикъун, гъо жиндиего тун, гьагъадин цӀогьордулев цо гӀадан йикӀуна. ГӀалайгьиссалам аварагас хӀукму гьабула гъолъие квер къотӀейин гьелъулилан. Къурайшазе кутакаб ургъелги ккун, Аллагьасул хӀадалда, Аллагьасул къануналда жаниб кумек гьабун, кӀалъанани цо кумек букӀунейила ккун, щудай гьалъул хӀакъалъулъ гӀалайгьиссалам аварагасда кӀалъан бажавунев чи вукӀинейила данбайдал, Усамат ибну Зайд гӀалайгьиссалам аварагасе хирияв, аварагасе вокьулев, гьесда гуронани гьелъул хӀакъалъулъ кумек гьабун гӀаскӀун кӀалъан бажавунев чи щуго гьечӀо. Усаматда кӀалъан гӀалайгьиссалам аварагасда гӀаскӀов Усамат уна. ГӀалайгьиссалам аварагас кутакалдасан ццин бахъун абунила: «أتشفع في حد من حدود الله؟» Аллагьасул гӀурхъалаби, Аллагьасул къанун, Аллагьасул законалда гьоркьов дуца кумек гьабизейищ мун вачӀин вугев? Гьеб бакӀалда дуца кинаб кумек гьабулев вугев? Вахъун тӀадего гӀалайгьиссалам аварагас хутӀба гьабунила. ХутӀбаялда гьоркьов гьадин абун: «وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها». АллагьасхӀаги гьедун абунила гӀалайгьиссалам аварагас: «МухӀаммадил яс ФатӀиматица жакъа цӀогь гьабун букӀарани, дица гьелъулги квер къотӀизе букӀун бугин». Диналъул вацал, гьаб хӀадисалъги нилъеда бичӀчӀизабулеб буго, нилъ ахӀулел руго тӀоцебесеб аслу шаригӀат, Къуръан, хӀадис, имамзабазул ижмагӀ, къияс, долде нилъ руссине кколелъи. Нилъ кинабниги, кинаб гӀалагъважа, кинабниги умматалда жаниб лъугьананиги, лъица щиб гьабунаниги, хиси гьаб исламалда жаниб гьечӀелъи. Тири исламалда жаниб гьечӀелъи, лъиниги, гӀалайгьиссалам аварагас жиндирго яс мисалалъе щайила ячараб? Щайгурелъул, жинда бищун гӀагарав чи, бищун хирияв жиндир ясалъегицин гьаб хӀукму бугеб мехалъ цойги чи гъорлъа вахъун кӀватӀи лъазе букӀин. ГӀалайгьиссалам аварагас нахъеги нахъ чӀвалел руго нилъ гьаб хӀадисалда жаниб цересе рукӀарал умматалъе гӀадин. Цоязе бегьизабун, кин гъол гьалаг гьавурал гӀалайгьиссалам аварагас абулев: «أنهم إنما أهلك الذين من كانوا قبلكم». Нужеда цере рукӀарал умматал гьалаг гьавураллъул: «أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد». Хирияв, кӀудияв, бечедав, хӀакимлъи бугев чияс цо жо бикъараб махалъ, цо жо гьабураб махалъ, жахӀаго толанила гъов. Гъуси хӀакъ буго, гъуси закон букӀинчӀила. ЗагӀифас гьабураб махалъ гъусда тӀад чӀезабуланила, закон абулан. Гьелъ гьалаг гьавунила цересеб МухӀаммадияб, цересеб умматал гьелъ гьалаг гьавунила. Гьезда релълъун нуж рукӀунгейилан Аллагьу ТагӀалас нилъеда абулеб, диналъул вацал. Нужер ният букӀун батилаха, диналъул вацал, гьал жал раялдасан лъикӀаб ният букӀун батила гӀалайгьиссалам авараг кӀодо гьави. Ва амма, диналъул вацал, гьаб жо исраф буго. «من سكت عن الحق فهو شيطان أخرس», – илан. ХӀакъаб жоялдасан вуцӀцӀун чӀарав чи, гьев чи вугин мацӀ ккураб шайтӀанилан. Лъица гьабунаниги, диналъул вацал, исрафал кирехун гьарунаниги. ЦохӀо къелеб гурегиха, кибехун гьабулеб батананиги гьеб, исраф, исрафлъун букӀуна, диналъул вацал. Валлагьи, гӀурул рагӀалдаги чӀун, ралъдал рагӀалдаги рукӀун ункъо нуха каки чуризе нахъ чӀван буго шаригӀаталъ. Щай? Мукъсанлъи кколеб букӀуней ралъадалъе? Нилъеда малъулеб буго, диналъул вацал, щинаб жоялда жаниб шаригӀаталъул мизан цӀадираби цӀунун хьвадизе. Цониги, хӀадис буго гӀалайгьиссалам, цониги бакӀалда исраф цониги чияс гьабичӀо, диндер вац, диналъул вацасе мукъсан гьабун гурони. Имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго: «النية لا تؤثر في العمل من إخراج عن كونه معصية وعدوانا وظلما، بل قصده بالشر الخير على خلاف مقتضى الشرع شر آخر». Нияталъ дур маслихӀат букӀинеха гьаниб жанилан батилаха, нияталъ гӀамалалъулъ щибниги асар гьабуларо. Гьеб гӀасилъиялдасан нахъ чӀвараб букӀиналдасан, къватӀиб бахъиналдасан. ЛъикӀлъиялде къасд гьаби квешлъиялдасан, шаригӀаталъул гӀаксалда бугеб цойги квешлъи бугила хъвалеб. ЛъикӀлъиялде къасд гьаби, квешаб жоха, аб жо лъикӀаб жо бугури, аб маслихӀат бугури, аба жанила абун, алда релълъараб цойги жоха, бокьараб жо. Квешлъиялдасан лъикӀлъи къасд гьаби, эба жани маслихӀат бугогури. Щай гьеб жо бегьулари, лъикӀаб мурадги бугогури гьени гьабизе. Щай гьеб жо бегьуларев, шаригӀаталъул къанун, диналъул вацал, хисуларо. Гьединаб къасдго гьабиго бугила гьагъаб гьабураб квешлъи гӀечӀого, гьагъаб къасдго цойги квешлъи бугила. Нахъеги хъвалеб имам Гъазалияс ИхӀяалда: «إنما الأعمال بالنيات», – илан бугищ гьечӀищ гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис. Кинаниги гӀамалал инсанас гьаруралщинал ният бихьун букӀунилан. Ва лъикӀаб ният гьечӀищила гъосул гъолдасан, щайила гъо бегьулареб? Гьеб бугилаха суннатаб жоялъулъ. ГӀалайгьиссалам аварагасда нахъвилълъун гьабунани, гьелъулъ кири бугила. ХӀалалаб жоялъулъ, гӀибадаталъе, къуваталъе гьабунани, кири бугила. ТӀадаб жоялъулъ, Аллагьасул амруялда нахъвилълъун гьабунани, кири бугила. Ва амма нахъ чӀвараб жо нияталъ хисизабуларила. Гьелда гьеб нияталда хурхунарила гьеб. Дов ГӀали асхӀаб, каррамаллагьу важгьагьу, хӀукмуялда цо къоялъ хӀукму къотӀизе, муъминзабазул амирлъун вугеб заманалда хӀукму къотӀизе, гъоб ягьудиясулги асулги дагӀбаги ккун, хӀукму къотӀизе вачун вуха, дибирасухъе, къалдиясухъе, гъоб заманалъ хӀукму къотӀулев чиясухъе вачараб мехалъ, гъов дибирасда абунила гъос: «Я амирал муъминин, я Абал ХӀасан», – абулеб букӀана, «Я ХӀасанил эмен, я муъминзабазул амирилан» хитӀаб гьабунила гъос чиясха, хӀукму къотӀулев чияс асдехъе. «Я айюгьал къади», – илан абунила гӀалайгьиссалам, ГӀали асхӀабас гъосде, «ма гӀаддалта байни ва байна хасми. ناديتني بلقبي وكنيتي وناديت على خصمي باسمه». Я хӀукму къотӀулев къади, судья, дуца дирги дир дагӀбадуласдаги гьоркьоб бащалъи гьабичӀинха. Дуца диде цӀар ахӀанани амирул муъминин, ХӀасанил эменила абун, гьасде цохӀого цӀарго ахӀун танин, тӀокӀаб жого ахӀичӀин. Дуца жидедаги гьасдаги гьоркьоб, кӀиясдаго дагӀбадчиясда гьоркьоб ращалъи гьабизе кколарищина? Гьаб шаригӀаталда, исламалда жани, диналъул вацал, нужеда мекъи бихьуге, лъица гьабунаниги, щугонаниги гьаб хиси исламалда жани букӀунаро. Абу Бакр ибнул Халлал, гъос хъвалеб буго, Малик ибну Анас, гъосухъе вачӀанила цо чи, жинца кисайин хӀаж бухьинилан. Гъос абунила гӀалайгьиссалам аварагас хӀаж бухьараб бакӀалдасан, гъос бихьизабураб бакӀалдасан баса бухьин. Цодаги рикӀкӀадегӀаниса бухьани щибин букӀинилан гъос. Жинда гьеб жо шаргӀалдасан лъаларинха илан гъос. Щай дуда гьеб риххулейищ бугеб, ила абунила гъос. ЛъикӀлъи тӀаде цӀикӀкӀинавун щиб бугеб къварилъи, щиб бугеб бегьунготӀи? Жу дуе фитнаялда, мун фитнаялда ккеялда хӀинкъун вуго жу. Щиб фитна бугеб гьениб жаниб лъикӀлъи тӀаде цӀикӀкӀинабиялда? Гъос абунила: بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Аллагь гӀалайгьиссалам аварагасул амруялдехун мухалафа гьабулеб, Аллагь гӀалайгьиссалам аварагасул амруялда нахърилълъунарел гӀадамал цӀунейила, Къуръаналда аят буго, أن تصيبهم فتنة, жудуде фитна щвеялда. Фитна тафсиралда абулеб нифакъ, ракӀалде нифакъ, бидгӀа, куфру щвеялдасан хӀинкъейила, أو يصيبهم عذاب أليم, унтизавулеб метер махӀшаралъул къоялъ гӀазаб щвеялдасанги хӀинкъейила гурищ абун Аллагьас Къуръаналда. КигӀан, وأي فتنة أعظم من أن ترى قد خصصت بفضل لم يخص به رسول الله صلى الله عليه وسلم. КигӀан кӀудияб фитна бугеб, дуда бихьиялдасан, гӀалайгьиссалам авараг хас гьавичӀеб хиралъи тӀокӀлъиялда мун хас гьавулна бихьиялдаса кӀудияб фитна щибил бугеб? Цойги риваяталда буго, Аллагьасги аварагасги тӀаса бищараб жо дуца тӀаса бищараб хирияб бихьиялдаса кӀудияб фитна щибила бугеб. Диналъул вацал, гьеб хасго тӀарикъаталъул агьлу, шаригӀатги тӀарикъатги кӀиде бикьараб жо гьечӀо, диналъул вацал. ШаригӀат буго, ХӀасан Устарас тӀухьдуда балагье, Имаму Раббанияс тӀухьдуда балагье, шаригӀат, тӀарикъат буго, шаригӀат камил гьабиялъе бугеб жо. Абул-ХӀасан Шазалияс абулеб: «كل حقيقة ردته الشريعة فهي زندقة». Кинабниги хӀакъикъатила ккараб жо, шаригӀаталъ нахъчӀвараб къабул гьабулареб гьеб жо къосин бугилеб, зандакъа бугилеб. Имаму Раббани гьеб бидгӀаялде данде вахъараб заманалда, Абул-ХӀасану Надавияс хъвалеб буго, лъабго сонги кьун тусахъала жайн тӀамула Имаму Раббани. БидгӀаялде данде вахъараб мах. Эменги хун, вас гъосул бакӀалда халифалъун вачӀараб мах къватӀив виччанила гъов, гъос киналниги гӀалимзабиги данде ракӀарун абунила, нужеца халкъ хилафалде, бокьараб бакӀалде ккараб мехалъ халкъ жинда руссунеб, цо кьучӀаб цо тӀехь данде бакӀарейила гӀалимзабазда гьарун, тӀехь данде бакӀаранила, гьебги бугила Фатавал Гьиндия. Гьев чияс абулев, диналъул вацал, мактубаталда, кинабниги рохел, абадияб талихӀ, хвасарлъи гьеб буго аварагзабазда нахърилълъиналъулъ. فإن تيسرت عبادة 1000 سنة مع الرياضات الشاقة والمجاهدة الشديدة لا تعادل تلك العبادات بنصف شعيرة، ولا تلك الرياضات بنوم وقت الظهيرة بمتابعة صاحب الشريعة. Цо чияс гӀибадат гьабунани, 1000 соналъ бажаранани, захӀматал гӀибадаталгун, цӀакъ черхалъе зулму бугеб захӀматал гӀибадатал. 1000 соналъ гӀибадат гьабунани, мисалалъе босун, гьеб гӀибадат гьесул бащалъуларо рокьул бащдаб мугьалда. Жеги гьеб бащалъуларо гьеб гӀибадат гьесул къалъул гӀужалда гӀалайгьиссалам аварагасда нахъвилълъун кьижараб макьуялда. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъ хасго тӀарикъаталъул агьлу мискъала зарагӀанги шаригӀат ккурал агьлу рукӀин ккола. Аллагьас хӀакъаб кквезе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас хӀакъалда нахърилълъина тӀоцере дунги, нужги киналго Аллагьас хӀакъалда нахърилълъинареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьаб ГӀалица гьабураб кӀалъай, диналъул вацал, цо къоялъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугев чи, халкъалда, асхӀабзабазда цевеги вахун, гьикъулеб буго нужер цевехъанас, ай дицаха, ГӀумарица, шаргӀалдасан бахъараб жо гьабулеб буго, нужеца щиб гьабилебил абун. ТӀаде вахъун асхӀабзабаз цояс абун буго, нижеца, ГӀумар, дур бетӀер къотӀизе бугин абун. Гьеб мехалъ абун буго ГӀумарица, Аллагьасда рецц бугин, дун мекъи кколеб мехалъ витӀизавулев чи вукӀинилан абун. Аллагьасда рецц буго, цинги гьадин-гьадинал жал нилъехъа цо-цо нилъ гъапуллъиялъ, кантӀунгутӀиялъ лъугьунел ратанигиха. Гьединал бицунел, жидие щибизе, дие щибизе, жудо эз кьела жаваб абун течӀого кӀалъалел нилъер имамзаби, гӀалимзаби рукӀин, гьеб Аллагьасда рецц гьабизе ккараб жо буго хӀакъикъаталда. БитӀараб буго, тӀоцебе дицаги гьеб къабул гьабуна, дие гьеб тӀоцебе буго вагӀза. Дидагоги цинги рекӀелъ букӀарабин абизе бегьула гьеб жо. Щайгурелъул, нилъеда церехун рукӀарал салафу-салихӀуназ лъурал, абурал, гӀемер-гӀемерал руго лъикӀал рагӀаби руго. Жабир асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «لأن أتصدق على يتيم أو مسكين بدرهم», жиндие дила цо мискин-пакъирасе цохӀо диргьам садакъалъун кьезе цӀикӀкӀун бокьилила, фаризаяб хӀеж гьабун хадусала суннатаб хӀаж гьабиялсагила абун. Суннатаб хӀаж гьабиялсан цо диргьам мискин-пакъирасе кьезе жиндие цӀикӀкӀун бокьилила абун. Ну, гьадинаб цо момент букӀунеб буго, рокьиялъ батанигиха аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги тӀаде рачӀунел гьалбал кӀодо гьарун батананиги, цо-цо гъодинан бакӀазда нилъ гуккун толел руго гъолъ. Цинги гьанир нилъеца рараралъур ругел чирахъ ратаниги, гьебги абила жамагӀат лъан букӀине гьаниб тӀаде босараб цӀияб жо цӀакъ дагьаб буго. Цинги жидер-жидер добасан цоязул Новый годалъ рукӀарал руго чирахъал, цоязул цинги цебе-цебе гьадинаб мажлис гьарулел мехалъ рукӀарал руго байрахъал. Ну, иншааллагь, хадубехун нилъеца гьеб хӀисабалъе босила. БитӀараб буго, исраф бегьуларо, исраф шаргӀалда хӀарамаб буго. ГьабсагӀат Аллагьу акбар абизе бегьула гьелъие. ГьабсагӀат ГӀумар, цо ахӀеха. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб, абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьоинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Киназулго рекӀел ТӀагьа рази гьавизин, рижарав Аллагьасул гурхӀел нилъего щвезе. ШаргӀалъул нух цӀунизе цӀакъ бахъун нилъ хӀалтӀизин, ХӀабиб вохизавуни, Халикъ тӀаса лъугьунин. Гьарун арал мунагьал чури тӀалаб гьабизин, тӀаде рахъунеб къоялъ рохараллъун рукӀине. Астагъфируллагь, тавбу тана, Аллагь, нижеца, теян амру гьабурал киналгоги квешлъаби. Гьариларо, БетӀергьан, тӀаса лъугьа нижеда дур шаргӀалъул хӀукмаби, хӀакъирлъулел гӀамалал. Мун цо вукӀин лъаниги, лъаларелгун хьваданин, лъикӀлъилъун бадал гьаре гьарунщинал мунагьал. Гьабураб гӀамал бихьун гӀазаб букӀин лъаниги, гӀасилъанин дуде ниж, гурхӀа, Аллагь, нижеда. Как-кӀал загӀиф теларо, закат сахӀ тӀобитӀила, тӀад ругел хӀукъукъазул хӀисаб бацӀцӀад гьабила. ХӀарамалъе мугъкьела, бокьухъе нафс теларо, тавбуялда даимлъун дуде руссун рукӀина. Гьереси мацӀ жибго тун, жахӀда иблис нахъчӀвала, ЧӀухӀдае гьава мерхьун, гьарила дуде аман. Гьидаят тӀалаб гьабун, ТӀагьаясде ахӀила, хӀакъав дур Расуласде салат гӀемер битӀила. Суннатаб кодоб босун, карагьатаб рехила, камилаб иманги лъун, ислам кӀодо гьабила. Я Рабби, нижер Аллагь, ахӀи буго дудехун, АхӀмадил умматалъе ургъел бигьа гьабеян. Балагьал тӀаса росун, тӀаде рахӀматал риччан, ТӀагьал рухӀалъе гӀоло гурхӀел цӀикӀкӀун гьабеян. Гьаб ахирзаманалъул загӀипал нижер рухӀал, жужахӀалъул цӀедаса цӀуне дуца, БетӀергьан. Дур цӀобалъул гӀатӀилъи гӀорхъи гьечӀеб бугелъул, гьалмагъ гьечӀеб рукъалъул къварилъи тӀаса босе. ТӀолго муъминзабазул рекӀелъе иманги тӀун, Аллагь, мунан ахӀулеб хӀухьал къотӀизе тоге. АхӀмадгун данделъулел даражабиги рикьун, рухӀ босулеб сагӀаталъ сагӀадат насиб гьабе. Тавбуялъул рагьукъан къварид гьаруге, Аллагь, ахирзаманаялъул гӀаламат тӀатун бугин. Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Хирияб гӀелдерил жамагӀат, нужеда лъалаха киназдаго, нилъеца РабигӀул-аввал моцӀ бачӀинаб цебеккунго лъазабун букӀана исана гӀелдерзе жаниб конкурс. Къура МухӀаммад-хӀажи Рамазановасул, рахӀимагьуллагь, бусурбанчияс гьаризе кколел адабалила абун тӀехьалдаса. Живго тӀехь адабазул бугонаниги, гъол адабал нилъеда малъарав авараг вугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьелъ цинги аварагасул гӀумрудул цере-цере конкурсал гьарун рукӀиналъ, исана гьеб тӀехь тӀаса бищун букӀана. Гьеб тӀехьалдасан конкурсалъе гӀахьаллъизе рес букӀана гӀелдерил бокьарав чиясе. Бихьиназе, руччабазе, гӀисинал, чӀахӀиял, цинги школа, мадраса, батӀалъи гьечӀо, киназего рес букӀана гӀахьаллъизе, щайгурелъул тӀехь букӀана нилъеда бичӀчӀулеб гьаб нилъер школалъул магӀарул мацӀалда. Гьелцинги жакъа бокьун бугелъул хӀасил гьабизе, хӀасил цин нилъеца отдельно школада жаниб жидеегоги гьабуна, хадуб мадрасаялъеги гьабуна отдельно гъолъул хӀасил, гьезие сайгъаталги кьуна. Кинабго данде къан финалалде рачӀарал чагӀазул къаси хӀасил гьабизе бокьун буго. Абизе ккола гьаб бакӀалда, исана нилъер диналъул яцалаз васалазе кинабгӀаги шансго кьечӀо. Аллагьу акбар! ГьедигӀанги цӀакъ хӀадурун руго ясал, машаллагь, Аллагь разилъаги гьездасан. Гьанже гьелъцинги гьал сайгъатал росизе рачӀине ккелаха гьезул цересел гӀагарал чагӀи. Лъабабилеб бакӀ гьеб тӀехьалъулъ босун буго Хадисова Хадижат, гьай ккола школьница, чамилеб класс кколеялиха. ИчӀабилеб класс, гьалъул эмен вуго гьанив ГӀумар вачӀа. Гьай кидаго конкурсазда бакӀал ккола ясалъ. Аллагь разилъаги. КӀиабилеб бакӀ, гьай, эс вуго рогъолдаса. КӀиабилеб бакӀ, гьайги йиго нахъеги школьница. Гаджиева Салихат, Сомода. Аллагьу акбар. Гьале гьалъул дядя вуго гьанив. ТӀоцебесеб бакӀ босун буго гьабго школалъул чагӀаз, амма учительница Алихмаева Патимат. Щив азул вугев? Гьале Газимагомедов. Гьедингосин гьаб конкурсалъе жюрилъи гьабиги бигьаяб жо гуроха, цинги гьел гӀолохъабазги, гьев кӀиявго имамасги кутакаб чӀаголъи гьабуна, дие кутакаб кумакги гьабуна гьел чагӀаз, кватӀизегӀан сардалги рорчӀун, цинги гьелъул хӀасилги гьабун, гьев кӀиявго чиясеги букӀана босараб гьитӀинабго сайгъат, вачӀа цеве Рамазанги Садруддинги. Гьанже нужеда, диналъул вацал, мажлис чӀаргӀуге, нилъер жеги кӀалъарагӀанго гӀалимзаби кӀалъазе руго. ШагӀирас руго гьадинал рагӀаби: «Адаб тей махӀаббаталъ жанибго гӀанкъулелъул, нижер адаб теялда чӀорого тӀаса лъугьа». Рокьиялъ адаб тей абураб жо кӀочонила. Гьединго ккана нижехъагиха, цинги адаб тунги батила нижеца, амма гьал гӀалимзабаздехун бугеб рокьиялъ, цинги жамагӀаталъул чагӀаз гьав чи вачӀунарищин абун, дида чанго-чанго нухалъ мажлис гьабилалдего цӀар-цӀар ккун гӀалимзабазул цӀаралдехъе щвеялъ, дицаги абун танаха, гьарун тана рачӀинарулей абураб хьулалъ. Элъ нилъехъе рикӀкӀадасан вачӀун вуго. Жиндир кутакаб кигӀан хӀалуцараб плотный график бугонаниги, нилъеда цеве-цевеги гьаб мажлисалда гӀахьаллъун вихьарав, гьабсагӀаталда помощник муфтия, цинги отдел примирения при муфтияте абун маслахӀат гьабулеб отдел гӀуцӀи буго гъозул гъоба, гьелъулги цевехъан МухӀаммадрасул Саадуев. МухӀаммадрасул, Аллагь разилъаги, кири гӀемер гьабеги, бахъараб хӀетӀ рикӀкӀун, гьанибе бараб заман, сагӀат, минут, секунда рикӀкӀун Аллагьас даража борхизабеги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирияб жамагӀат, къелдирил жамагӀат, баркула нужеда гьаб аварагасдалъун хиралъараб гьаб моцӀ, баркула нужеда нужер гьаб берцинаб жамагӀаталъул гъунки, баркула гьаб рачӀарал гӀалимзабаздалъун нужее щолеб пайда. Киналдасанго нилъер мурад цохӀо нилъ цоцазда рихьиги, нилъеца нилъер цолъиги, цинги цоги дуниявияб жо гуреха цохӀо. Нилъер мурад буго гьаб мавлид моцӀалъ гьабулебщинаб жоялдасан нилъер аварагасда нахърилълъин, камиллъи. Аварагасул даража, аварагасул тӀадегӀанлъи, кӀодолъи гӀемераб рехсола мавлидаздаги. Цинги тӀокӀаб гӀеларищ гьаб дуниял гӀаламалда жаниб, къоялда жаниб щуго нухалъ Бичасул Аллагьасул цӀаралда хурхун аварагасул цӀар ахӀула, щибаб как ахӀулеб заманалъ. ТӀадегӀанлъи гӀеларищ щибаб фаризаяб какилъ ташагьгьудалда аварагасдехун хитӀаб гьабула кинавниги бусурманчияс: «Ассаламу гӀалайка», – абунха, «Дуде салам буго», – абун аварагасдеха. Какилъ, Аллагьасе балеб какилъ, нилъеда жаниб лъун буго, аварагасдехун хитӀаб гьабун нилъеца салат-салам битӀи. Гьанже гьеб аварагасда нахърилълъиналъул магӀна гьеб щиб жо кколеб? Гьеб жо ккола жакъа кинаб бугониги чиясе нилъее къваригӀун букӀуна, нилъер гьарулелщинал ишал гьаб дуниялалъул рокъор тӀоцебесеб иргаялда битӀа бищун ккун букӀине. Нилъеца гьабулеб рос-лъадиялда гьоркьоб бугеб рукӀа-рахъин букӀа гьеб. Цоги-цогидал Аллагьасул лагъзадердехун бугеб бухьен букӀа гьеб. Нилъеца гьабулеб магӀишат букӀа гьеб. Бича-хиси букӀа, даран-базар букӀа, махщел иш букӀа. Я мун вукӀа кӀудияв хӀаким, я мун вукӀа бищун гӀодов-гӀанав, хъулухъ гьечӀев, иш гьечӀев чи. ЙикӀа мун чӀужугӀадан, Щивав чиясе жиндилъ мисаллъун вукӀине бегьулевлъун вижарав, витӀарав Аллагьасул Расулха. Щайгурелъул, гьав инсанасдасан, гӀадамазда жанисан, Аллагьас Къуръаналдаги абун гьечӀищха, Аллагьасул цӀобалдалъун рещтӀанила нужехъе, нужеда жанисан, гьездаго жанисан аварагил абун. Щайгурелъул, гъоб инсан, цоги инсанас гьабулеб бихьараб жо цӀакъ босулевлъун вижун вуго Аллагьас. Гьанже цӀикӀкӀун аварагасда нахърилълъин щвалде щварабгӀан, камиллъарабгӀан, гьев инсан лъугьуна талихӀ бугевлъун. Щайгурелъул аварагасул нух буго тӀубараб камилаб гӀадлу, ритӀухълъи буго гьелда гъорлъ. Щвалде щвараб маслихӀат буго гьелда гъорлъ. Гьанчи цо кӀиго чиясда гьоркьоб ккараб кьал батанани, гьеб кьал, гьеб рагӀи мекъса ккей ккун батула, цояс яги кӀияцаго цадахъ шаргӀалъул нух, аварагасул суннат теялдалъун. Гьеб батула гьелда жаниб гӀилла. Цинги аварагасул нухдасан, аварагасул суннат ккун нилъ ругегӀан заманалъ нилъее буго тӀадегӀанлъиги, бергьенлъиги, талихӀги. Гьединлъидалха, нилъеца гӀемер цӀализе ккола нилъер аварагасда гьеб нахърилълъиналъулъ бищун цере тӀурал, бищун камилаб аварагасда нахърилълъин жододалъун жодоца бихьизабурал асхӀабзаби. Гьезул мисал, гьезие щвараб кӀудияб тӀадегӀанлъи, бергьенлъи. ХӀисаб гьабеха нужеца, дуниял гӀалам кверде босанаха гьел асхӀабзабаца. Жакъа нилъеца гӀемер бицинеги ккола, лъазеги ккола нилъеда Къудс щиб жо, Байтул-Мукъаддас, гьелъул тарих. Жакъа цинги гьел жугьутӀацаги гьеб Израилалъулги гьезул зулмуги бичӀчӀизе ккола нилъеда, киса бахъараб гъоб бачӀине бугеб. Гьединлъидал цо гьеб Байтул-Мукъаддас, гьеб Къудс шагьар бусурбабазухъе ккеялъул цо берцинаб къиса бицине нужеда. Аварагасул халифа ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гьесул аскаралъул бутӀрул ГӀамру бнул ГӀасги, ШурахӀбил бну ХӀасанаги, Абу ГӀубайда, ГӀамир бнул ЖаррахӀги, гьезул аскаралъ сверунги ккун, мутӀигӀлъун, мукӀурлъун, бокьун, Къудсалъул хӀакимас хӀукму гьабула бусурбабазул гӀадлуги ритӀухълъиги бихьун, рагъ бачӀого гьеб Къудсалъул кӀул бусурбабазухъе кьезе. Гьанже гьединаб гӀакълу, гьединаб пикру гьесул загьирлъараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, буюрухъ кьола гьав лъабавго жиндир асхӀабасухъе, инеги ун, гьев Сафрониусил абун, Къудсалъул патриархин вугев чияс, гьев цӀакъ цӀодорав чи вукӀуна, гьесул тарих цӀалараб мехалъ гьев гӀемераб рецц-бакъ буго гьесие гьабулеха. Гьанже гьесул хӀукмуялдалъун гьеб кӀул, Къудсалъул кӀул бусурбабазухъе кьезе хӀукму гьабула гьес. Гьанже гъол лъабавго асхӀаб, Аминул Уммайилан абун вугев цоявги гьеб мехалъ, гьединал бергьарал асхӀабзаби рачӀараб мехалъ гьас абула, жодоца тӀехьалдаса цӀалун бугила гьаб Къудсалъул кӀул кодоб босизе бугев чиясул сифатал. Нужер лъабасдаго гъорлъ гьеб цониги сифат гьечӀила жодор. Жодоца тӀахьада цӀалараб жоялда рекъон. Гьединаб хабар щвезе рогьел битӀун уна ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу. Гьанже ГӀумар асхӀаб чара къотӀун, жиндирго лагъги вачун, цо рекӀунеб жоялда вахъуна Къудсалде Байтул-Мукъаддасалъул кӀулал къабул гьаризе Сафрониасухъа. Гьанже сапар халатаб бугелъул, ГӀумар асхӀабасдасан гӀадлу битӀарав чи дуниялалдаго вукӀун ватилароха, авараг вукӀанани гурони. Гьас цин рагӀи бахъула жиндирго лагъасухъа, лагъги вачун, къватӀив вахъунев вуго гьав цо рекӀунеб жоялда. КъотӀи гьабула ГӀумар асхӀабас гьасда гьасулгун, Заман рекӀун щивас базе буго цого заман. Хисун-хисун рекӀине руго рекӀунеб жоялда. Дун рекӀарагӀан заманалъ мунги рекӀине вуго, гьедин къотӀиги бахъун уна. Хисулаго, толаго, хисулаго, толаго щола Къудсалъул кӀалтӀе. Щвараб мехалъ данде рачӀуна ГӀамру бнул ГӀасги, Абу ГӀубайда, гьал асхӀабзабиги, гьазда цадахъ ругел чагӀиги рачӀуна данде. Нухасан цӀадги бан, хӀашги багъарун, ГӀумар асхӀаб вукӀуна, радияллагьу гӀангьу, хӀатӀалги, хьиталги, парталги хӀашул цӀун. Гьанже данде рачӀуна, гьаз абулаха, я нижер амирилаха, я ГӀумарила, гьал Къудсалъул ханзаби ругила цӀакъ къачӀа-кӀатӀай бокьулел чагӀи. Мунила цо хьиталги чурунила, парталги чурун къачӀа-кӀатӀан анани, исламалъе тӀадегӀанлъи букӀинарищила гьелъулъила. Бахъуна ГӀумар асхӀабил ццин. ГӀумар асхӀабица абула, я ГӀамру бнул ГӀасила, дур бакӀалда цогияв вукӀаранила, гьаб тӀилалъ бетӀер базинаанила жинца. Нилъ рукӀанила цӀакъ инжитал нахъе ккарал чагӀи. Нилъ тӀадегӀан гьарунила Аллагьас исламалдалъун. Нилъеца тӀадегӀанлъи ислам гуреб жоялдалъун тӀалаб гьабунанила, нилъ Аллагьас гӀодорегӀан гьарулила. ТӀокӀаб цӀар бахъуларо ГӀумар асхӀабас. Гьанже ккола гьазда ракӀалде цоги гьари, асхӀабзабаца бицуна, гъов тӀаде унеб мехалъила, цо щинавила гъов лагъги тӀад чотӀа рекӀун, ас гъоб чуги цӀалаго ккеладайила, цӀакъго рекъечӀо жо ккеладайила абун, кӀиабизеги ургъел чӀвала гьаздаха. Гьанже хӀисабиха, хан тӀубараб, нилъеца гьанже хӀисаб гьабун бажарулеб улка букӀинчӀоха ГӀумар асхӀабасул ихтияралда гъоркь. Бищун кӀудияб пачалихъха, Китаялде щвезегӀан унеб цӀакъ кӀудияб улкаха, гьелъул бетӀерха гьанже. Гьав гьасан гьабуларо. Гьазда ургъел чӀван букӀараб куцалда, гъол ханзабазухъе, Къудсалъул ханзабазухъе унеб мехалъ, гъоб чотӀа рекӀине ирга ГӀумар асхӀабасул лагъасухъе ккола, чотӀа рекӀарав лагъги, гъолъул чӀолохъ жо хадуб цӀан вачӀине ГӀумарги, хӀашулъа къватӀив данде векерун вачӀуна дов Софрониус. Гъос абула, гьале гьав чи вугила гъоб жодоца кӀул кьезе бугев чи. Гьасул бицен батанила жодода тӀахьада. 17 рукъи парталалда барав ГӀумар асхӀабха, радияллагьу гӀангьу. Гьединан гьев чияс гьеб кӀодолъи, гьеб тӀадегӀанлъи щванаха асхӀабзабазе аварагасда нахърилълъиналдалъун, Аллагь вокьиялдалъун, авараг вокьиялдалъун. Цинги гьеб кӀулги кодобе щун, гьеб кӀодолъи гьечӀищха гьанже гьеб кинабниги дуниялалъулго диналъул чагӀазул святыняйил абулеб кинацаго, киназулго хӀакъ жинда хурхараб бакӀ кколелъулха гъоб. Гьеб бакӀ бусурбабазухъе кьола гьединан бокьизеги бокьун, тӀахьада, жодор тӀахьада бецин гьединан батанилаги абун гьев Софрониус. Цинги ГӀумар асхӀабас гьеб сордойила суждаялдаса бетӀер борхичӀого, гӀодулаго рогьанила сордо ГӀумар асхӀабас. Хадуб гьикъулила ГӀумар асхӀабасда асхӀабзабаца, гӀилла щибил, щайил гьединан мун гӀодулев абун гьикъараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас абула: «أبكي لأنني أخشى أن تفتح عليكم الدنيا فينكر بعضكم بعضا». Жойила цӀакъ хӀинкъун вугила, гьагъадинан майил абун Аллагьас, цинги тӀубараб, цинги дуниялалъулго центр гӀадинаб бакӀ кколаха Къудсха. Гьанже гьадинан дуниялги рагьун бачӀун, гьаб дуниялалъул бечелъиги кодо щун, нуж цоцаздасан, цоцаца цоцазде инкарги ккун, цинги гьаб дуниялалъ нуж къосинаризе гурил абун хӀинкъун, гӀодулев вугил жо, гӀоданила жойил абула ГӀумар асхӀабас. Гъоб жакъа нилъер умматалъул бугеб къварилъиги, унтиги, гъоб бихьун, гъоб кашфуялъ рагьун, гьагъаб букӀине бугеб гьагъаб ургъелалъ гӀодун вуго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Жакъа нуж балагьеха, бусурбабазул хӀал ккун бугеб бакӀалда, нус-нус, цинги лъималги, руччабиги, гӀайиб гьечӀеб халкъ тӀаса гъурулеб мехалъ, бетӀер борхизе кӀоларел бусурбабазул бутӀрул, гӀарабиязул хӀакимзаби, гьединаб ГӀумар асхӀабас бицараб гьедин бачӀун гьечӀищха? Гьанже гъол цере рукӀарал гъол Нилъер букӀуна гьадинаб гӀадат, цинги цо къварилъиялда цо гӀатӀилъи, я бечелъи, я цо власть кодобе щвезегӀан лъикӀал рукӀуна. Гъоб кодобе щун хадуб гӀамал хисула. Гьанже гъол цере рукӀарал ханзабазул гъозда унго-унгояб бечелъилъун бихьулеб букӀун буго гъоб аварагасул букӀараб тӀабигӀат. Гъоб аварагасул букӀараб хасиятги, тӀабигӀат берцинлъиги, гьеб бечелъи камилаб куцалда гьеб ирсалъе щун букӀун буго гьезие. ГӀабдуллагь ибн ТӀагьирин абун цо чияс бицунеб буго, жив щванила Маъмунихъе, Маъмун абун кӀудияв хан вукӀана исламалъул. ТӀабигӀат берцинав хан вукӀун вуго гьев. Гьас бицунеб буго, жив щванила Маъмунихъе. ГӀодов кӀанила гьесда аскӀове. Гьас ахӀанила, я гъуламил абун, я жиндир лагъил абун. Цо ахӀанила, жаваб щвечӀила, кӀиабизе ахӀанила, жаваб щвечӀила, лъабабизе ахӀараб мехалъ вачӀанила гьасул гъов лагъ, туркияв лагъ вачӀанила. Гьас абулеб бугила, я Маъмунила, дуда цевеса кьуризе гуйищ бегьуларе, цевеса араго, я гъулам, я гъулам бачунила дуца, гъулам кваназе кколарищил, гъуламас гьекъезе кколарищил. Гьанже ГӀабдуллагь ибн ТӀагьирица хъвалеб буго, жинда кканила гьабсагӀаталъ щаклъиго букӀинчӀила жиндир, гьабсагӀаталъ бетӀер тӀаса инилха гьав лагъасул, гьадин ханасда кӀалъазе кӀолев. Маъмуница гӀодоб къулун бетӀергун гъов лагъ цевеса араго, жинда абунила, إذا حسن الرجل خلقه ساءت خلق خدمه. Инсан бихьинчиясила жиндир тӀабигӀат лъикӀ гьабураб мехалъ, тӀабигӀат берцин гьабураб мехалъ, гьесул хъулухъчиясул, гьесул подчинённыясул тӀабигӀат квешлъулила. КигӀан кин бугунанигила, рес гьечӀила, рес гьечӀила жиндие, лагъасул, хъулухъчиясул тӀабигӀат берцин гьабизе гӀололъун жиндир тӀабигӀат хвезабизе. Гьединан цӀакъ кӀвар кьолеб умма жодорго тӀабигӀат, аварагасул тӀабигӀаталда релълъун букӀине, цинги гьеб тӀабигӀат къачӀан хьвадизе, жакъа нилъеги цӀакъ хӀажатаб жо буго, бищун кӀудияб бечелъи аварагасул нилъее щвараб гьеб тӀабигӀат берцинлъи бугоха. Цинги хъачӀаб рагӀи, цинги квешаб бербалагьи, гьеб кинабго жо нилъеда жаниб тӀибитӀараб жо буго. АбичӀониги гӀолеб рагӀи абун борчӀун уна, гьеб цо рагӀи сабаблъун цоцазда гьоркьо ракӀал ритӀуларого, гӀумруги гьединан цоцаздехун рекӀел хъублъиги жаниб хутӀун гьедин хутӀулаха. Аллагьас гьабегиха нилъее давлалъун аварагасул унго-унго тӀабигӀат берцинлъи ирслъунги гьабеги, гьесул шафагӀатги нилъее киназего щвайги, цинги кватӀун щвеялдаги гӀайиб гьабугеха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. БичӀчӀулеб буго, конечно, киназулго ракӀунлъи буго Палестинада хадув. Гьаниб суал буго гьаниб. Пока идёт война в Палестине, мы можем просто так сидеть? Палестинада хурхун нилъеца щиб кумек гьабизе бегьулеб? ГьабсагӀаталъ ресалда бараб букӀинаха кинабго жо. ТӀоцебесеб иргалда нилъер рес бугеб жо щиб? ТӀоцебе нилъеда бичӀчӀизе ккела гъозул хӀал. ГӀемерав чиясда бичӀчӀуларого буго. Гъозда кколеб буго гьаб хӀалалъ, гьаб къоги жодотӀаго чӀезабун, гьал щайдай рагъулел руго. Цинги гъол рагъизе ккананиги, гъоз гъобе ярагъ Израилалде речӀчӀизе ккананиги, гӀилла щиб бугебали лъазабизе ккелаха. ГӀилла буго кутакаб. Нужеда лъалаха, гьаб Дагъистаналда цо чамалиго районги росабиги руго, гьадингосев чияс жаниб яшав гьабулареб, боцӀи гурони жаниб хьвадун пайда босулареб гӀалахъ сабаблъун цоцазулъ рекъечӀел росаби чан ругел. ГӀалахъ сабаблъунха. Гьел чагӀи руго гьудулзаби. Жалго жодоцаго умумуз рарал, жалго жанир гӀурал, жодорго рахьгӀан эбелалъул жодой хӀалалаб ракь кодоса кьурун бахъун, гьадин жанир къварид гьарун, жанир къазарун, жанир къазарун, цинги цо гӀилла батун, цо багьана батун, нахъасан ток къотӀизабун, нахъасан цинги газ къотӀизабун, цо дун Россиялдасан гьенив гӀемерав чи щвечӀо, гьенив цӀакъ дагьав чи гурони щвечӀо, гьезда гьоркьов цо диги щвана цо нухалъ гьенив щвезеха. Гьерес. Цинги газалда хӀалтӀулеб генератор, гуро, дизелалда хӀалтӀулеб генератор, газалда хӀалтӀулеб гьабунил абун цо Украиналъа чияс гьев чи гьел чагӀаца хадурги рилълъун тӀубараб спецоперацияги гьабун гьев чи чӀвана, щайгурелъул гьединаб бигьалъи гьабунил сектор газалъейилан. ГьедигӀанги квешаб, чорокаб фашизмги, фашисталги гьел. Гьебмехалъ нацисталги гьел, преступникалги гьел. Дуниял гӀаламалъ цинги, айлаха, гьал гӀарабиял гьарула, бусурбаби гьарула, преступникалги, террористалги, гьеб жоялъ гуккизе рукӀунгутӀи буго тӀоцебесеб мурад. Киса бахъараб бачӀараб жо гъоба Израиль, Палестина буго, цинги бусурбабазул ракь, гьебги кьурун кодоса бахъун, гьел тӀагӀинарун цоязухъа бичун босун, цоязухъа кьурун бахъун гьакъадинан жодор ракьал гӀатӀид гьаризе хӀалтӀулел чагӀи руго гьел жугьутӀал. КӀиабизеха нилъеда дугӀа гьабизе гьукъун гьечӀелъул. ДугӀа гьабилаха. Гьанже боцӀиялдалъун, масала, кумек, гӀарцул кумек гьенибе щвезаби, гьеб жо захӀматаб жо буго гьабсагӀаталъ. Гьеб гьабизе ккананиги, гьеб бакӀалда жаниб буго 62 километра гӀеблъи, 110, 170 километра халалъи, гьеб жо буго гьезул территория. Гьеб бакӀалда жанив вуго 2 миллионги 200 азарго гӀансив чи. Гьеб бакӀ ккола дуниялалда жаниб бищун густонаселённая территория. Бищун халкъ жаниб гӀемераб. Цоги гьеб ккола дуниялалда жаниб бищун ятим гӀемераб улка. Гьединаб къварилъи бугеб бакӀ буго гьеб, диналъул вацал. Цинги гьелъго бичӀчӀуларищ нилъеда, цинги гьел чагӀи ракьги кодоса бахъун. Гьанже тӀаде жоялъе гьазие лъурал гӀорхъаби, гӀорхъабада жанибги лъун букӀуна жеги гӀорхъи. Цинги гӀорхъиялда щвезегӀанги цо чамалиго километралъ я бекьизе бегьуларо гьазе, я гӀака ине бегьуларо гъобе, анани автоматически жибго жиндалъунго речӀчӀулеб автоматал рукӀуна гӀорхъодалъун гьел жугьутӀаца. Бицун гӀадан божулареб квешаб зулму гуро гьел чагӀазда тӀад букӀунеб. Гьелцинги щиб лъали Аллагьасул хӀалкӀолъиялдалъун цо нухал рагьун, рагьани гьале Турциялъе, Турциялъ битӀун буго Египеталде цохӀого цо сектор Газаялде жаниб бугеб нух буго, МагӀбару РафахӀин абун бакӀ буго Египеталда. Гьенисан гурони гьенибе жаниб нух гьечӀо, гьебги къан буго. БачӀинги рачӀинги рачӀун, цинги гьел египетский территорияги бомбить гьабуна Израилалъ. Бокьараб бакӀалда бокьараб жо гьабизе гьабула, цинги Америкалъ, нахъа Америкаги чӀун, гьеб зулму гьабула гьел чагӀаца. Гьанже киданиги нилъеда ккезе бегьуларо, гьебги гьеб къуватги, гьелда, гьебги биххула. Нужеца хӀисаб гьабе, цинги гьагъадингӀан кутакалда цӀунун букӀараб гьеб, ахирисеб 50 соналда жаниб, гьаб 7-абилеб октябралъ гьезда щвараб кьаби, гьеб жо кӀудияб жо буго. Азаралда хадув чи гьезул хвей, гьеб жо гьез бигьаго хӀехьолеб жо гуро, гьанжеялдаса нахъе Израилалъул гьанжелъизегӀан букӀараб гъоб къуватги, гъоб цинги гьеб жо беканил абун абулеб буго кинабниги политикасги, гьанже тӀуризе байбихьула дураса жугьутӀаца, цинги цебе гӀадинаб жо букӀине гьечӀо гъолъул. Аллагьасул хӀалкӀолъиялдалъун щибаб жоялъе жиндир болжал букӀинарищха? Цинги дугӀа гьабилаха нилъеца, нилъеда бажарараб, цинги цо кинаб бугонаниги гьенибе кумек щвезабизе, рес нилъее щвараб заманалъ нижеца лъазабилаха, цинги гьадин бакӀарараб дару босизе ккананиги, щиб гьабизе ккананиги, иншаллагь. ГьабсагӀаталъ тӀокӀаб рес гьечӀоха. Диналъул вацал, гьанир гӀемер рачӀана суал, къаси кидаги гӀадин гурого, я телефоналде, я гьаб хъван лъабгояб тӀамачалде, кагътиде. Киназего гьанир жаваб кьезе нилъер жо ккелароха, цо тӀотӀуса гьаги жаваб кьечӀоги теларо. Гьаниб буго суал, ришваталдехун взяткаха, диналъул, ай шаригӀаталъул кинаб хӀукму бугеб абун. Ришват щиб жо кколеб вообще, ришват? Къокъго абуна, ришват ккола бугеб жо гьечӀеблъун чӀезабизе, гьечӀеб жо бугеблъун чӀезабизе кьолеб жо. Къокъго абуна, жо абула ришват. Гьеб киназдаго лъалаха хӀарамаб буго, хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «الراشي والمرتشي في النار» ила абун. Ришват кьолевги, ришват босулевги жужахӀалъ вукӀине вугила абун. Гьелдалъун гӀезе батила жаваб. Хадуб бугони суал. Ассаламу гӀалайкум. Нилъеца кьолел налогал зарплатаялъул щибаб моцӀалъ жаниб кколеб 13 процент закат кколищин абун. Закат кколаро гьеб. Хадуб буго суал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цадахъ гьечӀого гьабуралда гъазаватин абуларо. Щай абулеб имам Шамилица гьабуралда гъазаватин абун? Доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, живго гӀахьаллъичӀонаниги, добги ккола гъазават. Живго гъолъие шаргӀалда жаниб термин букӀана батӀияб батӀа бахъизе лъазе. Авараг гӀахьаллъарабги, авараг гьечӀого жидецаго асхӀабзаби ритӀун, боял ритӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин гьабурабги. Гьелцинги авараг гӀахьаллъарабги гъазават, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀахьаллъичӀебги гъазават. Кинаб батананиги Аллагьасул дин тӀадегӀан гьабизе, لإعلاء كلمة الله, Аллагьасул дин тӀадегӀан гьабизелъун гьабулеб рагъ, гьеб жо ккола гъазават. ГьабсагӀаталда кӀалъазе рагӀи кьолеб буго нахъеги нилъехъе гъовасан, гъоркьан тӀаде МахӀачхъаласан вачӀарав нилъер диналъул вац Гъогъолъа МухӀаммад ГӀарифи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьасул салам-баракат лъеги киналго диналъул вацалазда. Аллагьас гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, шафагӀат щолездасан, гьевгун цадахъ алжаналда данделъулелдасан нилъ киналгоги гьареги. Доб ГӀиракъалда букӀун буго рагӀула цо гохӀда тӀадида, доб шагьаралда, доб масжидалда цӀар ракӀалда гьечӀого буго. Гьеб масжидалда жаниб гьабун буго цо рузман къоялъ вагӀзаха, дол монголо-татараца бусурбабазда тӀад гьабураб зулмуялъул бицун, кутакаб вагӀза гьабун буго гьенибха. Гъобаса гӀемер рикӀкӀаде гъобе гъоркьеха магӀарда тӀад гӀадин бугеб, гохӀда тӀад гӀадин бугеб масжидалда гьабулеб, масжидалда гӀадамазул букӀараб гӀоди гьедигӀанги рикӀкӀаде рагӀулеб букӀанилаха цо, гьединаб гъуй букӀанила бусурбабазул гӀодиялъулха. Ва гьанжини гьаб куцалъ гьаб жо бицараб мехалъ, гьадинаб вагӀзаги гьабураб мехалъ, гӀадамазул хӀал вообще хисилина ккун буанила, заманалдасаги рукӀараб жоялда руссанила долха. СагӀат цо бухӀи бугеб заманаялъ нилъер дугӀа-алхӀамги букӀуна мехалъ, цо ракӀунтиги букӀуна, цо заманаласан цебе нилъее доб порядковый щегӀада жо букӀуна доб, дорехун бусурбаби чӀвайги, гьанибехун гъуриги, кьвагьиги. МухӀарасул ХӀажияс абухъе, нилъедаго гьоркьор ругел гӀалимзабийна ругел ратаниги, ха цӀаларал ругелги, гъол чагӀаца бицунебги гьечӀонани, малъулебги гьечӀонани, доб бусурбабазул хӀал мехалъ, нилъ дол цо черхалъул мисал кидаха рукӀине ругенилъ. Нилъедаго хӀунсараб мехалъи, нилъеда хӀунсараб мехалъ, нилъер къварилъи дов цояв диналъул вацасдаги чувствовать гьабизе бокьулел нилъее, нилъеда чувствовать гьабизе кколаре доб бусурбабазул хӀал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, щибаб каказулъ мехалъ, щибаб тагьажудалда рахъараб заманаялъ, киса-кибего суждаялдаги какилъ жанибгицин, гьел бусурбабазе дугӀа-алхӀам гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Дие цо дагьаб-макъаб рехсей гьабизе бокьун буго гьаб заманаялъ, доб имам Гъазалияс хъвалеб буго ИхӀяалда, гӀадамазда жаниб букӀунилаха тӀибитӀун гьадинан, ва гьаб заманаялъ гӀемераб шубгьа гӀемерлъун бугин, гӀемераб хӀарамаб боцӀи бугин, гьеб гьабулеб бакӀ батӀи-батӀияб бугин, кафуразаса бачӀунеб бугин, добаса бачӀунеб бугин, аниса бачӀунеб бугин абун, гӀадамаз байбихьулила хӀалал-хӀарам батӀа бахъизе, бахъичӀого тезе. ХӀалалабги хӀарамабги жо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда бицун нилъее цӀакъ баянаб жо буго. ХӀалалабги баянаб бугин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀарамабги баян бугин абунха. Нилъеего бокьун гьечӀо нилъее гъолда жаниб разбираться гьаризеха. Нилъеда жаниб шаргӀалда рекъон щивав чиясда лъала хӀалал-хӀарам батӀа бахъизе. Лъаларехъ нилъеца хӀананиги. Хасго нилъеда лъазе ккола муридзабазда, тӀарикъаталъул агьлуялда, имам Жунайдул Багъдадияс абулего, Расул къадаралъ шаргӀалдаса кьурараб жо тӀарикъат гурила абун. Чи тӀарикъатги тасаввуфги щиб жо чиясухъ кколеб? Гьеб жо буго жинца шаргӀ бищунго цӀакъ суннаталда рекъон кквезе лъугьарав чи. Гьеб жо батӀияб жо гурелъул, нилъеца черхги рухӀги кӀиялъулги мисал бачуна, нилъ тасаввуф гьабулел ругинанги абун, нилъеца доб шаригӀат, доб черх нилъеца ккун гьечӀонани, долъул дол лугбалги гьечӀонани, нилъер доб черх чӀезе бугебищ, бетӀер гьечӀони черхалъул пайда букӀунищ жани рухӀ пулина абун. Элъ имам Маликица абуна абун, гъосул атбагӀдасан бачӀараб буго, гьединго имам ШафигӀиясул жиндирго буго, мун суфилъунги вукӀайила, факъигьлъунги вукӀайила, цоявлъун вукӀунгейин абухъ. Нилъее бищун къваригӀараб жо буго гьаб заманалъ. Вагьабиял гьечӀебал жан нилъеца вагьабияталъулги, тӀарикъаталъулги бициналдасан уже гьаб заман ирга щун буго, дир пикруялдаха, чӀахӀияз витӀизавила, нилъеца цӀикӀкӀун бицине заман щун буго шаригӀаталъул. Нилъеца муридзабинаги абун, шаргӀалдаса рахъарал бертабазда хурхун ратаниги, гӀадатазда хурхун ратаниги, гӀемераб берал къанщун, гӀин къанщун, гӀинал тӀад квер чӀван, берада квер чӀван, гӀемер жо толеб буго нилъеца. Элъ цо дица данде гьарурал дагьа-макъал жал рукӀана, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинги лъалел хӀарамал жал цо ругоха, цо нилъеца внимание гьабичӀого толел хӀарамал жалазул цо гӀезегӀан жал хъван рукӀана дица, гьоркьосан цо чанго жо рикӀкӀина нужеда ракӀалде щвеялъа. Мисалалъе, имам хутӀба гьабулеб заманалъ гьебал гьоркьов кӀалъай, гьебги буго нахъе чӀвараб хӀарамаб жо. ХӀатта чинхъарав чиясдехун «ЯрхӀамукаллагьцин» абугейила. Гаргадулев чи вихьанани вуцӀцӀайин абун ишара гьаби, гьебгицин лагъу бугин абун буго. Цо хӀарамаб жоха. Гьелда гурелъул кӀиябилеб, хӀайваналда бугунаригицин гьуйрмада жо кьабугейила. Жакъасеб къоялъги ратула нилъер чагӀиха, муридзаби ратула, буй жалго рагъизе ругьун гьарулел ругинанги абун, гьагъаб бокс батаниги, бои без правил батаниги, гьагъаб жоялъул заниматься гьарулел. Спорт буго гӀемераб, хӀалалаб бацӀцӀадаб спортал гӀемерал, гъоб хӀалалаб бацӀцӀадаб гьабе, хӀарамаб гьабичӀого. ХӀатта хӀайваналдасан гьуйрмада кьабугин абулев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасила Адам аварагасул сураталда вижун вугила кинаниги инсан, кафурав ватаниги, бусурбанав ватаниги, нужеца гьуйрмада кьабугила, гьуйрмадаса рикӀкӀалъейила. Цоги хӀарамаб жо буго, доб магӀарухъ гьечӀонанигиха, гьаб заман батӀи-батӀиял чагӀи раккулел заман бугелъул, бетӀералъул цо бутӀаялдасан рас кӀван, цо бутӀаялда хутӀа, цо бутӀаялда рас теха. Гьебги хӀарамаб жо буго. Гьединго жинда тӀад гьекъее жо сверулеб столалда нахъа гӀодов чӀей, гьебги хӀарамаб жо буго. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев чи жинда тӀад гьекъее жо сверулеб столалда нахъа гӀодов чӀогейила. Цоги хӀарамал жаласан ккола, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисазда нахъе чӀвараб, доб макьу бицунеб заманаялъ нилъеца бихьичӀеб жо бихьаниги абун тӀаде жубан тӀаса бахъун, гьебмехалъ бихьичӀеб жо бихьани абун бицин, гьебги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго, щив вугони жинца гьедин бицарав чиясда, ахир къиямасеб къоялъ Аллагьас кӀиго пурчӀинаха шагӀира гъолда гьоркьоб гарацӀ базе тӀамулила гъоха, гъосие гӀакъуба гьабун, гъолда гьоркьоб гарацӀ базе кӀолеб жо гьечӀелъулха, гъосие гӀакъуба гьабун базе тӀамулила, исдаги эб базе кӀоларила. Гьединго цо къавмалде лъухъ нахъасан жив гӀели ккарав. Гъоз бицунеб жо гъозиеги дида рагӀизе гъозиеги бокьичӀеб чагӀазда нахъасан гӀели ккун. Жакъасеб къоялъ гьедин нахъаса цӀикӀкӀун гӀели ккин, нилъер телефоналда жанисан цебе батила гӀемерха. ГӀадамазул гӀавраталги къватӀир чӀвазарун, тухащинабги къватӀиб рехун, цоясул ккараб тухаб жо досухъе рехун, дубаса анибихун рехун, гьеб жо нилъеца диналъул вацазул гӀавратал къватӀир чӀвазе рех. Гьедин нахъаса гӀели ккарав чиясул гӀинзуниб жанибе тӀохьи тӀезе бугила ахир къиямасеб къоялъин абула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинца сурат бахъарав, ручкаялъ, къаламалъ сурат бахъарав чи, гьев чиясдаги ахир къиямасеб къоялъ хӀал гьабизе бугила, дуца гьелда жаниб рухӀ пуйин абухъ. ГӀалимзабаз ручкаялъ сурат бахъиялъул бегьизабураб къадар буго жиндалъун чӀаголъи чӀолареб, бетӀералъул керен бахун тӀаде хунисун гьедигӀанасеб сурат бахъизе бегьула ручкаялъ, эбги гӀалимзабаз бегьизабураб къадар, тӀокӀаб тӀадехун жиндалъун чӀаголъи чӀолегӀанасеб сурат, рухӀ чӀаголъиялъул, рухӀ бугеб жоялъул сурат бахъизе хӀарамаб буго. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъе чӀваралдасан ккола фасикъ чиясул, жинца фискъалда гӀадамалги ахӀулев мубтадигӀасулха, фасикъасул кванде ахӀараб мехалъ, гьесул кванде кваназе гьелде иналдасаги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъе чӀвалеб. Инсуги хӀадисалда абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дуца муъминчиясдехун гурого гьалмагълъиги гьабугейила, дур тӀагӀамги Аллагьасукьа хӀинкъулес гурого ккугейила. Гьединго нахъе чӀварал жаласан ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кваналеб кванилъе пуй, гьекъолеб лъеде, квантӀе пуйха бухӀараб батанани, гьагъалтӀе пуй, гьебги нахъе чӀвараб жо буго. Гьединго нахъе чӀварал жаниса ккола карагьалъиялдалъун нахъе чӀварал, цо бакӀалда ваччун вигун кванай. Гьебги чӀухӀарал чагӀазул тӀабигӀатаздасан бугила. Кваназе бегьулеб къадар букӀуналъа фикъиялъ тӀахьазда бицун, гӀич гӀадаб, конфет гӀадаб, цо манкъулатайилан абулеб цо кодор росун, жиб чурпалъи гӀадин гуребха, жиб гӀадин кваналеб конфет, печенье, цо бакӀалда ваччун, хьибил ваччун кваназе бегьула. ХутӀараб кваналеб букӀине кколеб квинаб жо цо бакӀалда ваччун кваназе карагьатаб буго. Гьединго хӀарам гьабурал бищун нилъер кӀалда жаниб гьуинлъараб жо буго гъибат. Гьелдасанги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисаздаги, Къуръаналъул аяталдаги гьебмехалъ гӀемер нахъе чӀвараб жо буго, нилъер лъалеб жо буго. Гьединго цоги нахъе чӀварал жаласан ккола мацӀзаби. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, дица нужер бищун квешал чагӀи бицинищила нужее, гьел чагӀи ругила жал мацӀ гьабун хьвадулел чагӀи, гьел чагӀи ругила жоца рокьулел чагӀазда гьоркьоб рикьи гьабулел чагӀи, гьел чагӀи ругила жодоца рацӀцӀадал чагӀазде зинаялдалъун, рогьиялдалъун, щаклиялдалъун, гьагъаб жоялдалъун жодоца рогьо балел чагӀи, гьел чагӀи ругила бищун квешал чагӀи. Гьеб бакӀалдаги нилъерго гъобго мацӀ, гъобго телефоназдасан цебе гӀемер лъугьунаха гьеб жоха. Нилъедаго лъачӀого, нилъедаго лъачӀого цо хабар бицунаго мацӀ ккун батула, цо кӀиго диналъул вацасда гьоркьоб гьугьин лъугьуна. Гьанже гьаб инстаграмаздаги доба аниги нилъеца лъолел, добехун анихун рехулел жал, гьаб жоялда жаниб гъибатги буго, гьаб жоялда жаниб диналъул вацасул гӀаврат къватӀичӀвазабиги буго, гьагъалда жаниб мацӀги буго, гьечӀеб жо батанани бугьтанги буго. Аллагьас нилъее цӀуна къазе Аллагьас тавфикъ кьегиха. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀадисаз нахъе чӀварал жаласан ккола: «Иякум ва ззанна», нуж цӀуна къай, нуж рикӀкӀалъе чиясдехун квешаб пикру рекӀелъ букӀиналдаса нуж цӀуне. Гьеб рекӀелъе бачӀунеб гьеб пикру, гьеб жанисан цебе бугеб нилъер хабарха, жанисан нилъеца нилъего бицунеб хабар, гьеб бугила гьерсазул бищун кӀудияб гьереси. Нужеца, бусурбаби, цоцазда гьоркьоб жасуслъи гьабугейила, цоцазда нахъасан цебе жасуслъи гьабугейила. Нужеца цоцазул гӀайибалги цӀехугейила. Нужеца цо диналъул вацас гьабураб дарамалда тӀад дарам хвезабун, гьеб дарам хвезеги гьабугейила. Нужеца цоцадехун хӀасадги гьабугейила, нужеца цоцадехун ццинги бахъунгейила, мугъги рехугейила цоцаде. Нужги Аллагьасул лагъзаллъун, вацаллъун рукӀайин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо хӀадисалда жаниб. Гьаб бакӀалда жаниб бицунеб жоялдасан гъибат батаниги, мацӀ батананиги, гьаб цо хӀадисалда жанир рицунебщинал жал ратананиги, гьеб кинабго жо буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, диналъул вацлъи лъугьине кканани, бусурбабазда гьоркьоб цолъи букӀине кканани, нилъеца цӀунизе кколебщинаб жо. Нилъеца абула гьабсагӀатила бусурбабазда гьоркьоб рокьахунлъи гьечӀила, гьеб мехалъ цолъи гьечӀила. Нилъеца дол аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда малъанщинал дол рекомендацияби нилъеца соблюдать гьаричӀеб мехалъ, долги цӀуничӀеб мехалъ, нилъеда гьоркьоб рокьиги букӀунароха, нилъеда гьоркьоб цолъиги букӀунаро, гьеб мехалъ цоцазухъ гӀенеккиги букӀунаро, адабги букӀунаро. Доб кинабго жо бищун дагьаб жоялдасан байбихьун нилъеца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат цӀунани нилъее хӀасуллъулеб жо буго. Гьединго аварагас хӀатта, балагье, шайтӀан какиялдасацин аварагас нахъе чӀванила хӀадисалда. ГӀажаиблъилаха нилъ. «لا تسبوا الشيطان وتعوذوا بالله من شره». Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж шайтӀаналде хьамдогейилан. Нилъ шайтӀан итаки Аллагьас нагӀана кьун рикӀкӀад гьабураб жо буго. Долде хьандунгицин нилъер мацӀ чорокаб, къабихӀаб жоялда ругьун гьабичӀого, аварагас малъуна, нужеца шайтӀаналде хьамдогейила нуж, нужеца элъул квешлъиялдаса цӀуни гьарейила. Гьединго аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀахӀиял мунагьаздасан бугила чияс жиндирго эбел-эмен инсуде хьами. Ва асхӀабзабаз цӀехолев вуго, чияс жиндирго эбел-инсудегищ хьамулей, Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Уйин абунила гъосха, чияс цоги чиясул эбел-инсуде, эбелалде хьамулин, гъос нилъер эбелал, абсуясул эбелалдеги инсудеги хьамулин. Нилъер магӀарулазул букӀунаха щиб жо кканиги сразу эбелин абун, чорокаб рагӀи абула, дов дандиясги абула, гьагъаб бакӀалда нилъ руго нилъерго эбел-инсуде гьагъаб чорокаб рагӀи абурал чагӀи. Щай гъоб абиялъе гӀиллалъун ккарал чи нилъгулъидал. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисаз нахъе чӀвалеб буго нужеца хварал чагӀиде хьамдогейила, себугейила, дозул хӀакъалъулъ квешаб жо бицунгейила амуха. Хьамдогейила, гьел ругила лъикӀал ратананиги, квешал ратананиги, жодоца гӀумруялъ гьабураб жоялде гьелде арал чагӀи ругила гьел. Гьединго аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужеца, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугила, заман, нилъеца заман какулаха, хасалил батаниги, цогияб батаниги, цӀорораб бачӀаниги, хинаб бачӀаниги, къоги какула нилъеца, жанир ругел гӀадамал квешал рукӀин, хӀалуцараб хӀал букӀин хал гьабун, гьеб мехалъги заман нилъеца какула. Аллагьас абулеб бугила, жинди гӀадамил лъимаца зарал гьабулин заман какиялдалъун. Гьеб заманги, гьеб сордоги, къоги, гьеб кинабго жо бугила, жинда кодоб бугеб жо бугила гьеб сверизеги гьабулеб. ЛъикӀаб хӀал нилъеда тӀаде бачӀун батаниги, доб бачӀинабурабги, квешаб батани, квешабги бачӀинабураб жо бугила. Нужеца заман какугин абулеб. Гьеб какиялдалъун гӀадамил лъимал жидеего зарал гьабулел чагӀи рухел. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нахъе чӀвараб жоялдасан ккола асхӀабзаби каки, асхӀабзабазе хьандей. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужер цояс УхӀуд мегӀер гӀанасеб месед садакъаде кьунани, гьеб дов асхӀабасул цо сахӀалде, бащдаб сахӀалде цин бахунарила эб. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нахъе чӀварал жаласан ккола доб жаназаялда хадур унеб мехалалъ руччаби хадур рилълъин. Дой Умму ГӀатӀиятица абулеб буго, радияллагьу гӀангьа, аварагасила, гӀалайгьиссалату вассалам, жаназаялда хадур жал рилълъиналдаса нахъе чӀванила, кинигин цо цӀакъ кутак гьабичӀила. Ай цӀакъго цӀакъ хӀинкъизабун, имахал хӀарамлъиялда, имахал гӀазабалдалъун бицун, гьагъадин цӀакъ хӀинкъизаричӀила жибго нахъе чӀванила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жаназа босун унеб мехалъ, дол бихьиназда хадубха, долгун журалиги ругонани, фитнаги бугонани, гьеб хӀарамлъи итакки бичӀчӀулеб жо буго. Жибго гьагъадин фитнаги гьечӀого бегьулищина абураб жоялъе, гьеб мехалъ нахъе чӀванила абулеб буго, гьелъул хӀарамлъи гьечӀила, карагьалъи гурогойин абун. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цо хьитги ритӀун рилълъиналдасаги нахъе чӀвалел руго. Нужеца бахъулеб батани, кӀиябго хьит бахъейила, ялъуни кӀиябго ретӀейин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цого хьитги ретӀун унгейила. Гьединго гӀалахазда рукӀунел дол картӀал, гьебмаха хъитӀал, гьебмаха гьагъада рихъан нухтӀа бихъара, ракь бихъара бакӀалда жаниги нуж кӀущугейила, гьеб бакӀалда жаниб хӀайваназеги зарал гьабулила, гьеб бакӀалда жаниб жундул чӀараб бакӀ букӀунила. Заман гӀемер жундуса чи кколеб заман буго, гьалда релълъаращинаха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, малъарал дол макъачӀу мех щвараб мехалъ лъимал рукъе ракӀариги, гьебмаха нилъеца цӀализе кколеб дол Аллагьула илаги, гьебмаха кьижила цере цӀализе кколеб, рахъараб мехалъ цӀализе кколеб, туалеталда унеб, рачӀунеб, мехалъ цӀунизе кколебщинал адабал цӀуничӀеб мехалъ, ккола гьанилъ дол жундуца. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас нахъе чӀвалел руго гъутӀбузде гъоркье, рагӀдуде гъоркье, гьагъадинаб гӀадамаз пайда босулебщинаб бакӀалде чороклъи гьабиялдасан, хӀажат тӀубаялдасан. Нуж цӀунила нагӀана кьолел чагӀаздасайин абун авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гьаб сагӀаталъ нухтӀеги дореги аниреги хӀажат тӀубалел чагӀи рукӀиндалин ккезе буго, нилъеца гьагъалдаго релълъун букӀун, нилъеца дова рузманалде ине рукӀа нилъ, какде ине рукӀа нилъ, бокьараб бакӀал нух бакьулъ нилъеца гӀадамаз нухги къан машин лъураб мехалъ, гьагъаб бакӀалдаги рачӀунщинал чагӀаца нилъее нагӀана гурищ кьолеб? Гьагъаб дов дуца гӀадан гӀодов чӀолев, гӀадамаз пайда босулеб бакӀалде дуца хӀажатги тӀубан, дол чагӀи дутӀе хьанданиги, гьаниб мехалъ дуца гӀадамазда нухги къан машинаги лъун гӀадамал хьанданиги, цого жо гьечӀищха нилъ, нилъедаго гӀадамал нагӀана кьиялдасан нилъ цӀунизе кколаха. Гьединго хварал чагӀазде магӀаби гьарун ахӀдиялдасанги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалама нахъе чӀвана. КвегӀаб квералъ кванаялдасаги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалама нахъе чӀвана. Гьеб квегӀаб квералдалъун кваналеб жо шайтӀан букӀунин абун авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго росасул изну гьечӀого чӀужугӀадан къватӀие яхъине. Гьеб гьедин яхъананин абулев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀадвуссинегӀан малаикзабаз элъие нагӀана кьолила. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас нахъе чӀварал жалдасан ккола Аллагь гуреб жоялдалъун гьеди. Аллагь гуреб жоялдалъун гьедизеги бегьуларо. Ялъунани гьедулев ватани Аллагьасдалъун гьедейин абула авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедулев ватичӀони вуцӀцӀун чӀайила. Къуръаналъул аят буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». Аллагьасеги аварагасеги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам мутӀигӀлъарал чагӀи, гьел чагӀи рукӀине ругила гьединал чагӀигун цадахъ, Аллагьас жодее нигӀмат кьурал. Щал эл, аварагзабиги, сиддикъуналги, шугьадаалги, салихӀуналги, гьел чагӀигун цадахъ рукӀине ругила Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъарал чагӀи. Гьел чагӀигун цадахъ бугеб гьалмагълъиги кигӀан лъикӀаб берцинаб гьалмагълъийилаха гьечӀеб. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисалда абулеб: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Кинабниги дир уммат алжаналде лъугьине бугила, лъугьинарин абун чӀарав хутӀун. АсхӀабзабаз абулеб буго, гьеб лъугьинарин чӀаравгищ вукӀунев Бичасул авараг? Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى». Дие мутӀигӀлъарав чи гьев алжаналде лъугьунев чи вугила, жинде гӀасилъарав чи гьев нахъе чӀван чӀарав чи вугила. Гьалеха, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нилъехъего кьун буго, нилъеца мехалъ соблюдать гьарунани, цӀунанани, гьаб динна абураб жоялдасаго гьеб цого мурад гуйна абун ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу хӀалал-хӀарам лъай бугина абун. Гьаб хӀалал-хӀарам нилъее лъазеги ккола, батӀа бахъизе ккола, лъималазда малъизе ккола, наслабазда малъизе ккола. Аллагьас нужер мажлисги къабул гьареги. Аллагьас гьал нилъеда цере ругел гӀалимзабазул баракатги щвезабеги, гьезул адаб кквезеги, мехалъ гьезда нахъе лъинеги Аллагьас нилъее киназул тавфикъ кьеги. Цо ахир абун абила дица гьадинаб жо, диб бихьумана цо хъван, дов хӀуснул хулукъалъул нилъеца гӀемер бицунаха, дов кафурчиясул гӀанасеб хӀуснул хулукъ гьечӀого бусурбаби нилъ рукӀине бегьуларо. Щу кафурчиялисаб мисал бачина нужееха, цо чи вукӀуна, гьитӀинав мутагӀил вугеб мехалъ, мугӀалим, мугӀалим, мугӀалиминанги ан вукӀуна, мугӀалимасда сверун лъугьун, досдасан гӀелмуги щварав, кӀудиявги гӀурав, гӀебавги лъугьараб мехалъ, дов мугӀалимги нахъе ккараб заманаялъ, дов мугӀалимгойин абулев вукӀарав дов абиги лъугӀула досул, досде абулеб цӀарги лъугьуна чиясул. Дов чиясул мисал буго, дов гьитӀинаб къоялъа бахъарав дада эбейин абулев вукӀарав чи кӀудияв гӀураб мехалъ эбенасулде цӀар абиялда релълъараб жоха. Нилъеда гӀелмуялъул динияб нилъее пайда щварал чагӀазе кидаго нилъеца дугӀаги алхӀамги киданиги кӀочон тезе бегьуларо. Чингисхан вукӀанаха язычник. Гьадав чи цо рагъда жиндир иш жеги цебе тӀелалде цебе дов рагъда щущахъ виххизавун, тӀурун унаго цо къокъагун цадахъ, гьав чи ккун цо рохьовеха, гьанже гьадав ракъуца холел чагӀазе, гьал чагӀазе чан гьабизе щун буго цо гӀалхул чуха. Гьадаб чуги чӀван, гьадалъул гьан кванан буго гьадал чагӀаца гӀодор чӀун, гьебмехалъ абун буго Чингисханица, гьаб къоялъ, жакъа къоялъ жинда цадахъ гьан кванарал чагӀи жинда кӀочон тезе гьечӀин. Жиндир ишги цебе тӀураб, дуниял бахъарав чи вукӀанаха Чингисхан, гьадаб жиндир иш цебе тӀураб мехалъ, гьадаб къоялъ жинда цадахъ гьан кванаращинав чиясул генералзаби рахъинаруна дос. Дозиеги кьун буго щуго шанс, доб дозухъа цонигияб щуго шанс лъугӀун хадуб гурого гъосие наказаниеги гьабуларебха. Жакъасеб къоялъ Дагъистан нилъер лъалаха, Советский Союз биххаралдаса нахъе жагьилаб, щибниги диналъул паркъ гьечӀебщинаб халкъ, гьаб чагӀи нухтӀе рачарал чагӀи руго гьал гӀалимзабиха, ГӀусман-хӀажиявги гьасда релълъаралщинал чагӀиги. Жакъа ниж гьал чагӀи цӀалун къватӀир рахъуна абун, ниж руго гьаз гьабураб хӀалтӀи цебетӀезабулел гуро, цебеса тӀезабулел чагӀи. Гьал мугӀалимзабазе Аллагьас халатаб гӀумруги сахлъиги кьеги, гьазда нахъе лъугьине лъеги тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق النور، أنت مصباح الثريا، يا حبيبي يا محمد. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا ممجد، يا إمام القبلتين. من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين. حوضك الصافي المبرد، وردنا يوم النشور. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا، ما دعا لله داع. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Хирияб жамагӀат, гӀемер халат гьабиларо нилъеца гьаб, нилъер цере-цереккун гьадинал мажлисазда ккараб къотӀи букӀанаха. ЦӀи-цӀияб мажлисалда нилъер тарихалъул цо-цо бицен нахъе тун, гьедин нахъе кьезе нилъер наслабахъе. Гьанжеги нилъер цо къелдерил, нилъеда лъалареб, нилъеда рагӀичӀеб тарихалъул бицун нилъее кӀалъай гьабизе буго нилъерго къелдерил дурцлъун кколев Шайх МухӀаммадица. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم, хирияб жамагӀат, гӀалимзаби, мугӀалимзаби, гьалбал. Гьанже гьаб динияб мажлис бугелъулха, гъоб тарих диналъ беццараб буго, гъоба жанисан нилъеца, нилъеего диналъе, ахираталъе букӀине гӀумруялъул дарсал росананиха. Дол Къуръаналда жанибги Аллагьас, ТӀадегӀан Аллагьас чанги къиса рехсон буго, къисабиха, доб живго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, досиеги, досда нахъ рилълъаращинал муъминзабацаги мисал босизе, дарс босизе. Цинги шукру рецц буго Аллагьасе, дов аварагасул нухги ккурал, досул нухдаса арал, цинги умумул нилъер ратиги, гьебги нилъеца шукру гьабизе ккараб жо буго. Цоги дица шукру, хасго шукру гьабулеб жо буго, дол умумуца, цинги доб нилъее нахъе, доб дуниялалдаса, доб жидеего щолеб магӀишаталъул гуреб, хадуб бачӀунеб гӀелалъулги гӀемер ургъел гьабулеб букӀун буго доз. Гьанже дица мисалалъе бачизеха нужеего гьагъал назарал гьечӀищха нилъеца цӀи гьаризехъин ругел гьагъаб бакӀалда. Дица цӀалана гъол, гъоба буго, гьаб ислам щулалъизе байбихьаралса нахъе, гьаб ахир, гьаб хӀуррият бахъизегӀан шагьидлъарал, росу бахун, росу тун къватӀирехун шагьидлъарал, цинги кодобе жаназа щвечӀел, цинги букъизе цо-цоязул щун батиларо, цӀар гуро нахъе хутӀичӀел, гъодин шагьидлъарал щинав чиясул 19-ниги жеги цӀикӀкӀун рукӀун ратила гъол гьанир Ругъелда росулъа, цинги шагьидлъун хварал, цинги нилъер умумузул, цинги цӀарал руго гъолха. Гъол умумуца нахъе ракӀалде щвеялъе, цинги нахъа ругел, нахъа рачӀунел гӀелаз гъолдаса дарсги босизе, мисалги босизе, гъозие цинги лъикӀаб дугӀаги гьабизе, гъодин хьулалда гьабураб жо букӀун батиларищ гъов? Цинги цоги абизе, гъоб нахъе цӀунун бати, цо щибаб росулъги гьечӀо гъоб цӀунунха. Цинги цо цӀунун ратаралги гьанже дица гӀемер росу абилароха. Цо мисалалъе, цо чанги росулъ батана, шагьид гуро, цо пуланаб бакӀалда бетӀер бахъизе арав, гъалай тӀезе, гъалай биччазе арав цийила, цинги кивалего даран гьабизе аравилан абун, гьедин хваралги чанги росу батанаха. Гьанже гьагъадинаб цинги диналъ нилъер пикру гьабураб махалъ, цинги диналъе рухӀ кьун, гъол гьагъал росу бахун къватӀирехун гъазаваталъ арал, хварал чагӀи лъицаниги я армиялде ахӀун, ялъунани тӀад цинги лъураб борч тӀубазе арал чагӀи гуро, гӀицӀав Аллагьасул цинги дин кӀодо гьабизе, цинги ватӀан, цинги хублъи тӀаде бачӀунеб, цинги къосин хублъи гъолдаса рацӀцӀадаллъун жалгоги хутӀизе, хадур рачӀунел гӀелалги, цинги гъодинан, цинги рацӀцӀадал битӀараб нухдаса инелъун, гьагъадин къватӀир рахъарал чагӀи гуро гъол, я харж кьун, я хъулухъ гьабун. Гъура руго, мисалалъе, нужеда лъазе бокьун батани, дица цӀаралги гӀайиб ракӀалда буго гъол цӀи гьаризе. Гъура руго Надир шагьасул заманаялъ хварал. Гъура руго, хӀатта дова Шамаха, доба гьадаб, доб Ширван, гьаб Дагъистан бахун къватӀирехун хваралги руго гъура цо кӀиго зани. Имаматалъул заманаялъ цо буго, цинги цӀадахӀарив бугъатал кколаха имамасда данде рагъарал чагӀи, гъолгун вагъулаго цӀадахӀари чӀваравин абун буго цо зани. Цоги зани буго къокъаб шаригӀаталъул заманаялъ нилъеда лъала цо букӀана гъодинаб цо лъугьа-бахъин Дагъистаналда гъодинан хварал чагӀи руго гъолха. Гьанже гьелъул мисалалъе цо пикру гьабизелъун бицараб жо букӀана дир гьаб. Гьанже цоги дида гьав Аюбица тӀадкъараб жо букӀана, дов нилъерго, нилъеда киназда лъала рукъда вукъарав ГӀаббас шейхасул хӀакъалъулъ цо лъазе кӀварал тарих лъазе кӀвараб жо бицейил абунха, цинги гӀемераб жоги, гъоба щибха букӀинеб, хӀисаб гьабизе гъов ккола гьанжеялдаса 400 соналъ цеве гӀумру гьавун вукӀарав чи, 400 сон, гьеб дагьаб жо гуроха, 400 соналъ. Гьанже гъосул цо щив чи вукӀара, нилъеца гьанже гъодинал чагӀи толаха цо шайихзабисул карамат, кашфу, карамат букӀара чагӀи, гъодинал цо вализабил авунха, хӀакъикъаталда гъодин гьечӀо гъоб, гъол кколел руго, гъов кколев вуго гьанжеялдаса 400, 500 соналъ цебе Дагъистаналда тӀибитӀун букӀана халватияб тӀарикъатин абулеб, цинги тӀарикъат букӀана гьаб накъшубандияб лъала нилъеда МухӀаммад Ярагъиясасан бачӀараб, Шамил имамасги цинги, имам жугоги цинги тӀарикъаталъул шайих вукӀара гьеб накъшубандияб тӀарикъат гьеб бачӀизегӀан, цинги Дагъистаналда гьеб халватияб тӀарикъат букӀиналъе букӀун буго, гьев тӀарикъаталъул шайихлъун вукӀун вуго гьев чи, ГӀаббас шайих. Гьанже щиб жо кколеб халватияб тӀарикъатин абунани, гьанже цо нужеда лъан букӀине, нилъеда киназдаго рагӀарав чи вугоха, Абу Муслим шайих гьечӀищха, рахӀимагьуллагь, дова Хунзахъги вукъарав, дов чи кколаха гьан цинги Хунзги, гьан тӀад магӀаруллъиги исламалде ахӀарав цинги чи ккола дов. Гьанже нужеца цо пикру гьабизе, дов, нижеда хвай-хвагӀиял руго, дов жуго вукӀун вуго, Сагьравардияб тӀарикъаталъул шайихлъун вукӀун вуго дов. Жуго гьадав Абу Муслим шайих, довгун цадахъ ГӀали асхӀабасул наслуялъул, аварагасул наслуялъул ккеларищха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозул наслуялъул Зайнул ГӀабидин абурав, цинги тӀарикъаталъул шайих вукӀун вуго, довги вукӀанил досдаго цадахъ Дагъистаналде вачӀаравин абулаха. Досул наслуялъул чагӀи кколила, ГӀаймакиса Абубакар рагӀун ватила нужеда, дов ГӀаймакиса Абубакарил наслуялъул чагӀи кколаха нилъеда лъалев вукӀарав, рахӀимагьуллагь, цинги Сиддикъил ГӀали лъалев вукӀун ватила нилъеда киназдаго, цинги досул эбелалъул рахъалдаса наслуялъул чагӀи ккола дол. Гьанже гьадаб Сайфулла Къадиги ккола гьадабго цинги аварагасул наслуялъул чагӀи дов, нилъер гьан нилъехъе именно хасго Дагъистаналда рачӀарал, цинги нилъехъе цинги дин щвезабизе цинги рачӀарал чагӀи, гьединал цинги, гьединаб бакӀ Дагъистан. Хасго абизе дов Сайфул Къадис хъвалеб буго, ХӀасан афандис, къуддиса сирругьума, цинги гьаб Дагъистан, цинги цо хасаб баракат бугила гьаниб жаниб, цо диналъул рахъалъ дица гӀемер бакӀалде щун вуха, дов Сайфул Къади гьав дуниял тирулев чи вукӀана, дов къуддиса сирругьу, дов щвечӀеб бакӀги хутӀун ватиларо, капурзабазул букӀа, бусурбабазул ракьал, гьес сверичӀеб бакӀ хутӀичӀо, гьес абулеб буго, жинца пикру гьабураб махалъ, цинги цоги бакӀалда цо сурат куц гуро гьечӀила, цинги гьаб Дагъистаналда гьаб хутӀиялъе, цинги цо хасаб хӀикмат батила БетӀергьанасул абунха, гъос гъоб бачунеб буго гьадаб Дагъистаналде гӀемерисел дин щвезабизе, цинги тӀарикъаталъул шайихзаби хӀакъикъиял чагӀи щун рукӀин. Гьанже гьадаб Сагьравадияб тӀарикъаталъул цинги цо ветка ккола халватияб тӀарикъатги. Гьебги бачӀун буго гьаниб Дагъистаналде дов Юсуф ал-Мускурил абун аварагасул наслуялъул шайих вукӀун вуго, Мускур кколаха гьанже гьаб гьанжесеб Азербайджаналъул бакӀ ккола гьаб, шималияб, северный Азербайджан ккола гьебха, гьениса, гьенив вукӀун вуго, гьениса дов Юсуфул Агъдашин абулев чияс АнсалтӀаса Юнусихъе кьун, АнсалтӀаса Юнусица кьун буго гъоб, гьадав МачӀадаса вукӀун вуго Мамал вас МухӀаммадил абун, шейх МухӀаммад шейхил абун лъала дов, досул занаялда хъван буго, нижеда силсилаги батана досулха, гьадав аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам щвезегӀан бугеб, цинги дов къутӀбул акътӀаб бугел хъван буго досха. Цинги досул, цинги ирсилал, досул халифзаби кколел рукӀун руго гьав Къелеса Рукъдаха ГӀаббасги, цинги Гьоориса Рамазанги, добго заманалъ вукӀарав чи кколев вуго гьадав гьолокь вукъарав, цинги ГӀали шайихги, дозул цинги гьадав, дозул, дол цинги додинал тӀарикъаталъул цинги дол, досул халифзаби кколев хӀакъикъатал дол. Гьанже цоги цо нужеда лъалареблъун буго хӀужа, дов гьадав ГӀаббас шейх щив чи вукӀарал лъазе бичӀчӀизе кканани, гьадав Дагъистаналъулго, цинги дов Дагъистаналъул валийин абулев вукӀана, бетӀерин абулев вукӀана гьадав Таргъоялда вукӀарав Шамхалха, гьагъав Шамхаласул муфтийлъун вукӀун вуго Кудалиса Давудил абун гӀалимчиха. Гьагъав гӀалимчи тӀарикъатги босун, гьидалъе вачӀун вуго, Гъов устарасул росулъ чӀезе адаб тей бугелъул, Лъахин абулеб росулъги чӀун, гьагъаб бакӀалда тӀарикъаталда, халваталда вуссун чӀун вуго дов. Гьадаб халватин абулеб жо нилъеда лъалаха, гьадаб 40 къоялъ цинги цо пуланаб бакӀалда цинги квен тӀехги дагь гьабун, гӀадамалги рихьулареб, гӀадамазда вихьулареб бакӀалде ун, цо Аллагьас гӀибадаталда цинги хасаб гӀибадат гьабулел гъодинаб къагӀида, истилахӀ букӀун буго гьезул, гьебго истилахӀ накъшубандияб тӀарикъаталдаги дубасан бачӀараб буго. Гьанже дозул хӀалтӀи щиб букӀараб цинги дол гьа тӀарикъаталъул чагӀазул, дов букӀана гьада 400 сон, 500 сон цере рукӀарал чагӀи руго долха, дозул хӀалтӀи букӀана, дов букӀана жеги ислам тӀаса-масаго, ислам жеги цинги гӀадамазда гъорлъе инчӀеб, цинги шаригӀат гӀадамазда бичӀчӀичӀеб заман, дол чагӀаз гьабураб хӀалтӀиялъ цинги дозул аслияб хӀалтӀи букӀана гьал гӀадамазда гьадаб гьабулеб, Аллагьас гьабулеб гӀибадат, цинги гьадаб дин битӀун бичӀчӀизаби, гьалда тӀад гӀемераб кӀвар кьуна доз, жеги доз кӀвар кьуралъун буго жо буго. Цинги гьадаб вакъфу, садакъа, цинги доз мажгит мадрасабазде бакӀарана, гьадаб сабаблъун цинги цӀалул чагӀи цӀикӀкӀана, цинги тӀаде гӀалимзаби, цинги нилъер Дагъистаналда хадубккун гӀемер-гӀемер гӀалимзаби рахъана, цинги гӀалимзаби рахун хадусал гъоз цинги гӀадамазда шаригӀат бичӀчӀизабуна, гьанже гьаб шаригӀат бичӀчӀараб мехалъ имамзаби рахъана, имамзабаца дов шаригӀат билълъанхъизабуна, гьадинаб цинги цоцазда хурхун Аллагьасул гьадин берцинаб къагӀидалъ бачӀунеб гьединаб цинги ишлъугьан, хӀалтӀи, хӀал букӀана Дагъистаналда. Гьанже цинги дол кинал, жалго кинал чагӀи рукӀарин абизе кканани, дозул цоясул цо хъвараб хӀалтӀи буго, дос гурзаниялда хъван буго гьадинал рагӀабиха, цо гӀараб шагӀирасул: «Инна лиллагьи гӀибадан фатӀина, тараку ддунья ва хафул фитана, фаламма айкъану аннагьа лайсат даран лагьум, иттахазугьа лужжатан ваттахазу салихӀал аъмали фигьа суфуна», ил абунха. Аллагьасул ругила цо лагъзал, хасал лагъзал, гьал жидее гьаб дуниял цинги рукълъун, абадияб рукълъун гьечӀолъиги бичӀчӀун, цинги гьаб, цинги гьаниб букӀунеб гьалъ, гьаниб бугеб питнаялдасаги хӀинкъун, цинги гьаб дуниял, цинги ралъадлъунги ккун, лъикӀал гӀамалал, цинги дова тӀад лъедолеб гамалъунги ккун, гьедина гьаб дуниял бачарал чагӀи ругила дол, додинал чагӀи рукӀун ругоха долха. Гьанже дозул аслияб жо, нилъеда ккола доб батӀаго кашфу карамат, цинги гъодинаб нилъеда гьединаб бицадулъ дун кашфу карамат хутӀулагъ нахъе цӀун гӀадамаца цо-цохъе кьун, хӀакъикъияб тарих букӀана дозул гьадаб, цинги Аллагьасе гьел гӀибадат гьаби, гӀадамал битӀараб нухде рачи, цинги дозул бищун кӀудияб, цинги караматлъун букӀана истикъамат. Додин хъванги буго, дов Сайфул Къадириясги хъвалеб буго: «АлхӀамдулиллагьиллади жагӀалал карамата фавкъал истикъама», илан уха. Аллагьасе рецц бугила караматалдаса бищун тӀаде, караматалдаса тӀадегӀан истикъамат. Истикъаматин абулеб ккола Аллагьас малъухъе шаргӀалда, цинги шаргӀалъул нухги хьун, аварагга хьвадулев вукӀарав, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хьвадулев вукӀарав кинниги гьагъадинаб цинги хьвади, гьадаб жоялде абула цинги истикъама. Дов жо бугила бищун кӀудияб карамат инсанасе, гьадал чагӀиги додинал чагӀи рукӀанаха, цинги Аллагьас цинги халат гьабиларо, тӀасаги лъугьа, цинги, иншааллагь, хадубккун нилъеца цинги гьаб нилъеда лъаралъун буго кагътидаги босила, цинги чӀаго хутӀанани, Аллагьас квербакъанани, нилъеда хадурлъунги лъан букӀине, хадур рачӀунел наслабазеги Аллагьас цинги додинал умумузул цинги ирсилал, хӀакъикъиял ирсилаллъун рукӀине, нилъее киназего Аллагьас тавфикъ кьегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ГӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. Баркалла, Аллагь разилъаги. Гьанже, диналъул вацал, нилъер къасиго хере тӀадруссине кколелги руго гӀалимзаби. Гьалда къокъ абун тани лъикӀ, жеги дагьаб халалъун ккана нилъер гьаб, мугӀалимасул абизе жо батани абилаха. Дица росабазул цӀар ахӀиларо. ЦӀаруе гьабулел рецц-бакъ гурелъул. Баркалаги кьела гӀолохъабазе гӀадлу-тадбиралъе свакдун хӀалтӀарал. ТӀолго хӀалдирунал, кваназарурал кверал щулалъаги поварзабазул, ШафигӀасул мавлид берцин гьабизе берцинлъи къачӀарал васал чӀахъаги. Расул кӀодо гьавун бухьараб сафар мусафирал нужер ажрулъун хъвайги, алжаналъул хъуби сагъатги гьарун щвайги нужер рохел ахираталда. Хварал умумузул хӀал лъикӀ гьабурал, хӀалаллъайги нужер Ридванул Акбар. Нахъе хутӀаралда баракатги лъун, баркат гьечӀелдаса цӀунун хутӀаги, Халикъас рухӀияб бечелъиги кьун, лъимал-хъизамазда нур базабеги, нургун цадахъ бугеб гӀибадат дингун диналъул хӀалават насиб гьабеги, ХӀабибуллагьасде интисал бугел агьлу тасаввуфалъ ракӀал чураги, рухӀгун сирруялъул асраралги лъан, лъим гӀадин тӀокӀайги гьабулеб тӀагӀат. Нижедасан ккараб гӀунгутӀиялда тӀаса лъугьа, гьалбал гьари нужеде, тӀаде хайриялъе данделъулеб къо дуниял урхъараб ракьалъ бачӀаги, дугӀа нижедасан, жаваб дудасан, данде ккезе гьабе, гьардарав Аллагь, гьидаятги дурго, хӀукмуги дурго, хӀал кӀологи мунго гурхӀа нижеда. Сордо рогьиналде тӀадеги рахъун, тӀагӀат гьабулезул баракат щвайги, щвараб макьуялъе мутӀигӀлъичӀого нафс къезабулезул мухъилъе ккайги, эбел-эмен, устар, Бичасул Расул разияб хӀалалда хьвадизе кӀвайги, рухӀ бахъулеб лахӀзат иманалда ккун, Аллагь гурхӀаразул кьерилъе ккайги, ккараб мунагь-хатӀа Халикъас чурун, рацӀцӀалъун рахъайги гӀарасаталда, гӀазабалъе хӀакъал ругонаниги, РахӀманас гурхӀун тун хвасар гьарейги, гьаризе гурони бажари гьечӀел, БетӀергьан, нахъ чӀваге, дур лагъзал ругин, дуца нахъе чӀвани тӀокӀалъ ниж ине, БетӀергьанги гьечӀин, къабул гьарун те, гурхӀел цебе ккарав РахӀманур РахӀим, гурхӀа мун нижеда щибаб лахӀзаталъ, мун гурхӀичӀунани хвасарлъи гьечӀин, чӀорого ритӀуге гьарун щварал ниж. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан.